Sastra Cage dan mendirikan komunitas sastra etnik dan menjadi sipukaparit bagi sastra modern hata Batak. Nah, yang kedua, penanggap adalah ito saya Esmida, lahir di Dolok Sanggul, 1962, pendidikan SD sampai SMA di Dolok Sanggul, kemudian dan mengambil Fakultas Hukum dan profesi notariat di Universitas Sumatera Utara, yang sungguh memberi minat dalam sastra Batak, itu terbukti dari kegiatan beliau menulis buku-buku torsa marhata Batak, di antaranya Mangigat Sihol, kemudian Empas ni Dakdanak, Serser Sauduran, dengan Dongan Sademban yang dalam bentuk antologi torsa-torsa Batak, dan aktif juga sebagai pemateri dalam berbagai diskusi. Wujud dari kecintaan beliau, beliau membuka atau mendirikan sebuah tempat yang luar biasa di desa saya, Naga Saribu, Humbang Hasundutan, dengan sebagai ikon pariwisata dalam menjual souvenir-souvenir yang berwarna Batak. Itulah saya kira pengantar bahwa seperti saya katakan tadi, berbicara tentang draft ini, karena ini juga bagian dari menjaring masukan-masukan untuk menjadi sebuah produk nantinya yang akan dijadikan menjadi buku sebagai hasil dari pergumulan kita ini, bahwa sebelum penyaji menyampaikan materi, izinkan saya menyampaikan sedikit pengantar terkait dengan materi yang akan disampaikan para penyaji, bahwa tajuk yang sangat penting hari ini itu terkait dengan bagaimana seputar kaidah penggunaan bahasa Batak yang meliputi tentang bunyi, tata bentuk, tata kata, tata kalimat, dan tata makna, atau dalam istilah linguistiknya dengan dalam tata berbicara dalam tataran fonologi, morfologi, sintaksis, dan bahasa Batak Toba. Mungkin nanti dari paparan-paparan ini akan kita tahu misalnya bagaimana menelaah sebuah kalimat, hudok ma nasa jagung atau nasa jolma ingkon mate. Apa perbedaan antara nasa dalam pertama dan yang kedua? Untuk tidak memperlama waktu, saya sampaikan juga beberapa ketentuan yang harus kita patuhi dalam acara kita ini. Yang pertama, penyampaian materi oleh pembicara. Setelah kami tadi berkonsultasi dengan pembawa, apanya, MC-nya, bahwa penyaji kami beri waktu sekitar 30 menit untuk memberikan buah pikirannya, dan selanjutnya nanti akan diberikan ke penanggap masing-masing, saya kira 15 menit, tetapi itu bukan otoriter, itu melihat juga bagaimana asiknya sebuah diskusi yang akan menghasilkan sebuah pemikiran yang besar bagaimana membangun kebudayaan Batak Toba. Dengan ini saya serahkan waktu kepada penyaji. Dipersilakan. Mauliate. Horas ma jala gabe tu tumpahon ni Amanta Debata na martua. Tangan dua inna botohon, ujungna i ma jari-jari, jari-jari sampulu na marsiganjang-ganjangi. Luhut ni hata do tutu sidohonon nami. Jumolo ma hami marsantabi. Amanta raja, inanta soripada, nian ndang apala patorangkon hasil dope hami. Alai songon nidokkon ni pembawa acara manang MC nangkiningan manang moderator, amanta Manguji Nababan, na gabe sipauliulionta do haduan, alana target ni Kongres Kebudayaan Batak untuk empat tema, tu na opat tema i, topik i, parjolo pedoman ejaan bahasa Batak Toba, na paduahon pedoman aksara Batak Toba atau aksara Batak, na patoluhon tata bahasa Batak Toba, dohot na paopathon i ma film dokumenter benda-benda budaya di luar negeri. Rencana ini selesai 1 tahun setelah tanggal 22 Oktober. Molo songon na sering hutariashon, ia aksara dohot ejaan itu hira-hira 80% nunga sae. Alai 80% pe ala ni rangrangan dope on di prakongres na di Tarutung, pabereng gora asal ma sian ias ni rohanta i mansai adong kritikan. Mansai las rohangku molo adong kritikan. Adong mandokkon ingkon songon on do. Ndang pola na mangkritik, alai hera na mandok holan sada do dalan. Ndang pola boha i. Ni on angka junior do sude on. Tar-hea dope ra mangajar tu nasida. Ai nang pe hera gabe sarupa umurnami. Sabotulna naung godang do bengkel sakalak on. Anggo na tabo sabotulna minum susu dope halak on. Dope baru gelleng, iba so minum susu iba tingki gelleng. Alai hera sarupa posona. Puri guna jolo. Ipe songon gulana ate. Jadi anggo halak on antong intor holan ro kritikan i tong ba intor panas do tong. Ba do on, ba. Takomentari ma on, tabaen ma songon on ninna. Tenang ma hamu ningku, ba. Talului muse ise mambaen kritik. Manang 20 nai ndang pola boha. Alana ndang na gabe holan lomonta, sisurathononta, na i do umbahen na tabaen kongres on. Asa godang do masukan, adong kritikan. Alai dung sae kongres i nian ture ma baenonta i, tercetak ma tolu buku dohot sada film dokumenter. Molo boi antong ba, itongtong i di dia tempatna do di Toba. Film dokumenter untuk benda-benda budaya di luar negeri. On pe ndang apala na ingkon sae dope on dung sae di Jerman. Ini kita butuh orang yang memang bisa ahli-ahli apa namanya itu, ahli-ahli membuat sinematologi dan sebagainya untuk ini. Tapi bahannya kita punya tim. I ma tim na sian Itali, sian Jerman, dohot sian Amerika. Halak on pe molo nihatahon hepeng, pos ma roham, ndang pola ala ni hepeng i. Alai nian ba molo boi nian ongkosnami tu museum i. Holan i do didok nasida. I ma nangkining dijou amanta dirut BPUDT ya. Ai boha do ongkos ni halak i laho mangalului angka benda-benda budaya di luar negeri. Ai songon on pe haruar sian Departemen Pendidikan dan Kebudayaan ninna. Pos rohanta. Taringot i pe muse ningon. Jadi memang pos ni roha do na tabaen di ulaon on. Sadari on tahatai ma tata bahasa, bahasa Batak Toba. Molo tata berarti ada aturan-aturan. Tata bahasa. Boha misalna molo tadok songon on. Au ma laho tusi. Au pe laho tusi. Au do laho tusi. Au dope laho tusi. Holan ala ni do pe ma dope, nga berbeda arti ni kalimat. Ndang adong on di bahasa Inggris. Ndang adong on di bahasa Indonesia. Molo dipahusor muse, ndang au dope laho tusi. Ndang au be laho tusi. Laho ma au tusi dan sebagainya. Ini kekayaan struktur bahasa Batak Toba yang tidak ada dalam bahasa Indonesia, tidak ada dalam bahasa Inggris. Boha ma tata bahasa on baenonta? Dung mangula amanta Pandoltuk, ai do didok halak Batak na jolo. Molo tabereng dison Van der Tuuk, lahir di tahun 1824, jala monding di tahun 1894. Hira-hira dung marumur ibana 30 taon, 1854, dia menghasilkan satu tata bahasa yang menurut saya pada saat itu luar biasa. Setelah diterjemahkan tahun 71, buku itu berjudul The Grammar of Toba Batak. Itu luar biasa. Alai dung hira 1160 taon buku on. Molo tabereng nuaeng memang ndang apala songon i be hata Batak na marlaku tu generasi muda. 160 taon naung dicetak buku i. Mungkin penelitian 5 tahun. Alai dari segi struktur tata bahasa, saya kira luar biasa itu. Dung i adong ma muse, molo itanda damang dainang gorai tokoh ahli bahasa atau tokoh linguistik sian Universitas Jakarta, PWJ Nababan. Itu di mana, alai memang marparkuaon ma au tusi, torang na luan no. PWJ Nababan. Itu tokoh, saya masih pernah bertemu. Saya masih pernah bertemu, saya beruntung dia bertemu. Kalau saya tidak salah ada anaknya pilot satu. Ya, Sadrak. Ya, siapa namanya? Sadrak. Sadrak. Jadi adong ikal pertama di Belanda. Saya melamar. Dia pun melamar. Ya, tentu ini antara cucu dan anak lah ini. Pajumpang hami di Belanda. Tingki mangan dope di Leiden, mangan dope songon on. Patandahon diringku, ala memang tokoh yang saya kagumi dia di Universitas Jakarta. Waktu itu masih IKIP Jakarta. Dia disertasinya adalah the grammar of Toba Batak juga. Alai nga berubah on sian na nisurat ni Van der Tuuk, terutama yang berhubungan dengan perubahan-perubahan tata aturan kata dan aturan kalimat. Dung i muse adong ma buku The Grammar of Toba Batak oleh Percy Palm. Dia seorang profesor dari Australia. Dia tulis juga The Grammar of Toba Batak. Alai datana sian Kota Medan. Molo Van der Tuuk, adong dongan parsibolga nangkiningan. Santabi amang Pak Alimin ate. Hubaen pe do sasaotik bahasa Indonesia. Oh, oke, ngerti kan? Ini kawan berpuluh tahun di, apa namanya, berjuang di Kaldera Toba. Percy Palm, dia menulis itu, tapi datanya berbeda. Molo hubereng data ni PWJ Nababan, dia lebih pada data yang berhubungan dengan humbang hasundutan. Data Percy Palm, data bahasa Batak na adong di Kota Medan. Data ni, nang pe so boi apala hudodo tu 160 taon na salpu, alai hubereng catatan-catatan kaki, data banyak bahasa-bahasa berhubungan dengan Dairi juga. Dung i adong ma muse angka buku-buku na metmet, alai tong do mansai porlu, tata bahasa Batak Toba. Tu damang dainang, dung hubaen hami na songon panduan manang pedoman penulisan tata bahasa, mansai ringkot ma au paboa tu angka dongan. Tentu ala tata bahasa do dan harus secara ilmiah, maka kita harus mengakui. Ndang na so olo hami mandokkon, ai ndang marsandia ho Rizal, ningot si Rizal nangkining. Ai sian Fakultas Pertukangan do au, inna mandok teknik. Boi do nian tusan i. Alai anggo istilah ilmiah, saya kira orang akan lebih tahu Fakultas Teknik. Sian fakultas dia ho, hita donganta i, Alma? Oh, au sian Fakultas Parhepengon do, partiga-tigaan untuk Fakultas Ekonomi dan Bisnis. Boi do, alai ndang apala pas. Oh, fakultas dia? Fakultas Hahipason ma au antong, ninna. Boi do ala pas. On do na apala hudok tu angka dongan, kalau pendekatan-pendekatan ilmiah, ingkon memang hata-hata na ilmiah i do na digunahon. I do umbahen na annon di panduan on, ndang na so boi baenon i, oh, pangujungi ma on, ningon mandokkon sufiks. Alai nga asing pangujungi on, boi do pangujungi ni hata, boi do pangujungi ni ulaon. Hape yang dimaksud dengan harus yang seperti itu. I do umbahen na apala didokkon anggo di hami dalam penulisan-penulisan ni tata bahasa harus menggunakan istilah-istilah yang baku. istilah-istilah linguistik, istilah-istilah ilmiah. On ma sada tong sihataon. On ma tong na perlu masukan. Jadi molo tabereng annon disi sintaksis, unang pola tong tadok tong ba, aha ma ra on aturan ni kalimat, so holan kalimat. Jadi boi do annon sada kata gabe baenon on salinea. On ma sada na dapot nami. Ai molo marhata Batak antong ba memang ingkon polin do sude inna. Ndang boi polin. Tung so boi dope polin be nuaeng. Ai nga terjadi transformasi. Ndang boi be antong. Polin dalam arti polin tu 1000 taon na salpu, 200 taon yang salpu, ndang boi. Dia polin sesuai dengan sekarang. Ai ndang gabe dohonon be rupani gabe luluan ma hata komputer. Aha ma komputer, pangetong-etong i, na muse. Adong do on, tingki mar-Zoom hita adong do on. Ate, Pak, Amang, ndang pola do dia, adong do i. Ingkon jalo do sude on. Ingkon jolo terjemahon on tong ma ni on. Kamera on, aha ma bahasa Batakna baru. Ndang jadi be, jala ndang dapot ni jolma sude. Jadi, parjolo bukan keputusan. Songon masukan do on manang na manjalo maniori angka masukan-masukan, kita menggunakan istilah-istilah baku, istilah linguistik. Jadi, ndang apala ganjang dohononku, amang dainang, tarsongon on ma naung hubaen hami jala estimasi halamannya. Nah, ise ma annon na giot manurat on? I do hudok tu tulang on. Ai songon on dope i do. Ise ma na giot manurat ison? Dilean tulisanna, dalam 1 tahun kita akan berdiskusi sehingga itu terbit. Adong do pandok tu au, ai au pensiun sian departemen bahasa do au inna. Aha ma baenonku sian narasumber jau isi, ba nion ma amang. Kata majemuk ma i hamu ate ningku, i ma na didok nasida nangkiningan i, hata nangkiningan i, kata majemuk gitu. Dung 2 minggu, ai au hape simalolongku nga, ba, nga, unang ma jo inna. Jadi, ingkon paboaonta do tu sude, on ma angka siulaon i. Ise mangulahon, ya hita. Sian dia sumberna, na hudok nangkining. Dohot sian data na didok saonari. Tarsongon on ma, asa boi agak lebih jelas, ise do tahe, aha, adong garri operator. Kata Batak ni. Ise do operator? Adong kata Batak ni. Adong garri, oh, luluan tau. Molo sempat mangalului iba do, ndang boi be tu operator on. Parhobas. Parhobas tu son. Sama coba, setabi. Ini, ada ininya. Ada ininya, Mang. Oh, ini, ini. Ini mana, Mang? Bukan, tadi kan sudah diberikan staf kami katanya tadi ke operator. Materinya, materi. Ya, ang boy magbaen. Oh, oke, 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 oke. Ang ini orang motong minum besok. Ini pernah kena apa dong? Sabarin, dong. Adong, adong. Lauri pernah, dong. Sabar, Pak, sudah mengingat. Itu, saya minta detik pembahasan. Jadi, dung hubaen hami raganganna, marhera 500 halaman ma annon dung dicetak. On ma na gabe warisan berharga pada generasi 50 tahun mendatang. Ya. Molo na dibaen ni Van der Tuuk 120 taon, i dope na tapake sampe saonari. Molo na jago do hita, so, ima na ingot ate. Molo na adong do parbinotoanta, ba tabaen ma tong na boi warisononta tu 5 taon, 50 taon mendatang. Ndang on. Adong itu, Mora. Bukan itu, itu saya. Tadi yang saya berikan itu, yang terakhir. Sudah tadi ya? Salah, salah, salah. Salah tunduk. Oke. Masuk ma tu na parjolo. Nga itu, sekali. Nah, terus, nah, dison, bangkona ma i molo mambaen tata bahasa, adong do. Ini titik-titik. Bisa dipicitan dah, Pak. Nah, memicitakan asal, asal, asal bergerak. Asa mardalan. Asa mardalan. Adong bale dah sahat. Baik. Ayo, molo So marpanungkun iba, olo do gabe, aha, gabe sala. Jadi on ma hera pendahuluan. Tontu songon na hudok nangkiningan, ingkon adong do hubunganna tu tata bahasa secara internasional. Grammar. Bahasa Batak ni tata bahasa on, grammar bahasa Indonesianya, bahasa Inggrisnya grammar. Bahasa Inggris tata bahasa. Alai laos i do tong dibuka, tabaen. Nah, kedudukan bahasa Batak Toba sampai nomor 1, 11. Bayangkan ini 11 poin ma on, rata-rata mungkin tolu halaman i ma. Jadi 36 halaman ma. Ise ma hira-hira di hita, keluarganta, anakkonta, tondongta, na boi manurat tu songon on, ba dilean ma goarna, alamatna, taundang ma nasida di Zoom dohot na asing, asa boi disurat nangkiningan pendahuluan i. 36 halaman. Na tape nunga adong na manurat on, doktor sian Balai Bahasa na pinda tu Balai Bahasa Medan. Alai songon na nangkiningan i, ala tong do angka pandapot on, dia sude, boi do tolu annon manurat nomor sada i. Tolu manurat nomor dua i. Mardiskusi ma rap i, ba on ma tong sipauliulion, gabe denggan ma imana sada bab di bagasan sataon on. Sungkun-sungkun nangkin, ai nga adong on sumberna, nga adong be anggo dibaen, on penulisna. Jala tontu, unang didokkon wanipiro, sedia berapa, jangan. Ini tidak ada biaya. Jadi molo adong doktor linguistik annon, ahli bahasa yang bisa menulis tentang ini, mari dengan senang hati kita undang, alai ndang adong da biaya. Kecuali adong hita biaya masing-masing talean. Ai, tidak kosong di dahan di balanga. Tung ongkos nami tu sope, ongkosmuna tu sope no, ba tong, ba tong sian hita tu hita. On ma siulaon rencana, hira-hira unang lobi sian 36 halaman tu 11 poin. I ma nomor sada. Na paduahon, masuk pada tata bahasa Batak Toba ini, pengertian tata bahasa Batak Toba. Nah, ini sudah mulai pada ilmunya ini, fonologi. Molo tabaen annon ilmu bunyi, pola masalah, dia ma na tasepakati. Manang talului bahasa Batak ni on. Alai anggo saran ni penulisan tata bahasa, gunakan yang memang menggunakan berbasis ilmu bahasa, warna linguistik. Alai ndang apala tadok, molo taganti ilmu bunyi, apala wah. Talului muse bahasa Batak ni, alai holan hita ma na mamboto i. Molo halak na asing na mempelajari tata bahasa Batak on, mungkin ndang botonna i. Songon i nangkiningan pendahuluan, molo taganti tu bahasa Batak, boi-boi sajo do. Alai ingkon pikiranta ma, dia ma na paling denggan, dia ma na paling uli, dia ma na paling bermanfaat. Songon tadok nangkiningan, pemanfaatan menjadi istilah yang penting untuk pelestarian. Songon i nang semantik, fonologi, morfologi, sintaksis. On ma didokkon ilmu berhubungan dengan linguistik mikro. Nah, ini linguistik mikro itu. Dia betul-betul struktur yang berhubungan dengan bunyi, berhubungan dengan kata, berhubungan dengan kalimat. Baru masuk ma tu semantik, pragmatik, dan relasi makna bahasa Batak Toba. Ini pada semantik ini. Ini tidak lagi hanya pada struktur internal, alai nga masuk tu pemaknaan. Akan berbeda di sini makna dan maksud. Misalnya makna kira-kira begini. Kalau mau bahasa Indonesia, coba contohnya. Au ma ro tuan, apa, ibu nyonya rumah. Kebetulan ada pembantunya di rumah, namanya si Inem. "Inem, lantai ini kotor," katanya. Maknanya memang lantai itu kotor. Alai, maksud do molo didokkon si Inem on, "Inem, lantai ini kotor." "Iya, Nyak, yang ini pun kotor," katanya. Itu berarti dia tidak paham apa, pragmatik dengan semantik. Tarsongon on ma tong, unang gabe salah kamar suatu saat dalam bahasa Batak ini. Nah, ilmuna songon i ma dison. Nah, baru bicara mengenai 221, 222, 223, rencana ini, karena ini lebih inti sebenarnya, kira-kira 254 halaman ma. Tunggu dia nodok sungkun-sungkun. Sungkun ini baik kamu rencana-rencana on, prediksi do, dalam. Naung adong do bahan ni on, taporo ma imana denggan dikristalisasi, hera-hera nasa i ma. Molo on panurat na asing, naeng tambaan na sian i, tong do ingkon diperas sedemikian rupa. Jadi adong do annon tim ni halak on bab dua. Laos i do amang na jinalo dison. Tim na adong di panitia, dohot tim na adong sian Jakarta on, apalagi nga boi nuaeng dalam bentuk Zoom. Nah, mereka berbicara, inilah dia. Lalu nanti bab 1, bab 2 itu, ini kalau bisa kita masukkan ke Google, sehingga kita semua bisa membacanya dengan mudah itu. Dan ini akan kita berikan pada ahli-ahli bahasa yang ada di Eropa dan luar negeri. Kita kirim, diberi komentar sebelum tercetak rencana 1 tahun setelah kongres. Jadi, apalagi do, na jinalo, dung i masuk ma tu bab 3. Nah, ini kata kerja bahasa Batak Toba. On pe nangkiningan i anggo memang kesepakatanta do haduan hulala di Zoom ma i dohot di Google, ingkon gantionta hata karejo inna hita, hata horja inna hita, hata dia. Ui, alai memang dalam penentuan-penentuan itu nanti harus ada siapa dia yang buat itu, latar belakang pendidikannya, alasannya secara linguistik. Unang annon antong hata torop gadong godang, hape na torop on ndang apala latar belakang na adong keilmiahanna. Nah, ini harus kita jaga itu untuk begitu. Nah, ini sekitar 86 halaman dan sekitar, berapa ya? Sekitar Boleh, Pak. Boleh, Pak. Boleh. Unang gabe mabiar waktu mararahan on. Baru kata sifat bahasa Batak Toba, ini 16 halaman. Kata keterangan bahasa Batak Toba, ini dia. Nah, ini sampai di situ, apa namanya, kata ganti, ini 16, kemudian ini 41 halaman, kemudian ini bab, apa namanya, 7 ini, karena sedikit itu partikel dan kata penghubung, 6 halaman, ini 8 halaman, kemudian ini 23 halaman, bab 10. Nah, kira-kira semua ini 490 halaman tercetak ya, 490 halaman tercetak. Dia mulai sungkun nuaeng, ai nga sadia, na mar-700 halaman anggo jumlah ni sude. Tapi ketika editingan dan juga nanti beda, ala berbeda do dicetakan do, na di, anu, di layout di komputer, prediksi kita antara 490 ke 500 halaman lah nanti tata bahasa, bahasa Batak Toba ini. Baik kon lux do tong dicetak. Denggan dicetak. On ma warisan, molo boi dipake on minimal 50 tahun mendatang. Dari mana dananya? Pos ni roha do sude isi. Pasti ada yang mau nanti. Hami, husurat hami ma, ada he, minta surat i, ensiklopedia kebudayaan kawasan Danau Toba. Sekitar 540 halaman. Dung dicetak i, mansai las roha, mauliate didok tu Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan melalui Balai Pelestarian Nilai Budaya Aceh dan Sumatera. I do partinandaan nami tu Ibu Rini. Jadi ma i 5 kilo ma buku i nuaeng. Tung pe ala otik i, nang apala sude hita, ini kan yang saya maksud ini bagian dari promosi juga ya. Akan cari-cari dan sebagainya, ala ndang diperjualbelikan. Tapi itu bagus. Dan makin sering kami katakan ini, makin banyak nanti yang minta, apalagi tor diorder per anu, per Kaldera Toba, karena ada di sana spot-spot yang berhubungan dengan kawasan Danau Toba, itu bagus juga. Itu 5 kilo. Satu satker marga itu. Sada satker bisa lakukan, apalagi kita bahasa Batak Toba, yang kita semua ada di mana-mana. Saya kira 500 halaman ini luks kita buat, bukan berarti mustahil. Ini pekerjaan kita. Tepuk tangan untuk kita semuanya. Amang dainang, ndang apala pande tata bahasa hami, ndang. Sama sekali ndang. Holan pos ni roha do on marsirimpa hita. Marsirimpa adalah hata Batak ni gotong royong. Rimpa. Akan cari di kamar, apa bahasa Batak ni gotong royong? Kata ini saya temukan di Tipang. Sebelumnya orang katakan gotong royong. Nah, marsirimpa ini ada 14, apa namanya, tipe, salah satu marsiadapari. Begitu, rimpa, gitu. Itu, apa namanya, itu. Kalau semua marsirimpa, di hutamuna, i ma na hudokkon antong, ndang ingkon hatanta i. Rimpa do, alai i sian gabe u, molo hami ahli linguistik, gampang kali kami terjemahkan itu. Jadi bukan di hutamu mungkin marsirumpa. Sama dengan di huta nami, katik, sanate. Tapi rimpa itulah, apa namanya, rimpa lah kata dasarnya. Rimpa itu adalah bersama-sama, serentak, kompak. Jadi memang ompunta sijolo-jolo tubu luar biasa kebudayaanna. Molo rimpa hita, kompak kita, kita akan bisa lakukan semuanya. Jadi hubereng marsirimpa tulang Israel, tingki tapindah jabu nami, jabu Sopo. Sian menghadap utara, selatan, jadi menghadap utara, jam 8 dimulai, jam 11.30. Ndang adong dibuka lenga, diputar rumah adat. I ma goar dari kita. Molo mangkatai sada, lain harus mengikuti. Pada saat itu, nanti baru kita, apa, baru diskusi. Alana molo sada tong mangkatai sada, tarik sombot i, baru, apa, retak ma, apa namanya, jabu. Nah, saya pikir, kenapa? Saya sampai bertelepon dengan Profesor Suwardi Endaswara, seorang profesor bahasa Jawa di, apa namanya, di UNS. Nah, bukan. Universitas Negeri Yogyakarta. Prof, saya bilang, apa arti gotong? Dia bilang, bahasa Jawa. Ya, gotong mengangkat bersama-sama. Ini kalau ada, harus angkat bersama-sama ini. Royong, royong menekankan, harus betul-betul. Ih, rupanya orang Jawa lemas-lemas badannya ya. Kalau yang seperti ini orang Batak, sehari mengangkat itu. Nah, bukan masalah di orang Batak, masalah harus persoalan mengangkat. Tapi persoalan orang Batak nggak bisa rimpa. Nggak bisa bersama-sama. Kalau bisa bersama-sama, saya kira semua bisa dikerjakan. Saya kira modal kita ini. Ini modal kita juga sehingga bisa dilaksanakan kongres atau prakongres di Jakarta. Prakongres juga di, apa namanya, di Tapanuli Utara. Tepuk tangan untuk kita semuanya. Molo ndang rimpa, mana bisa? So boi sahalak ni amang ketua i, Pak Erwin Lumbantobing. Nggak mungkin. Tapi rimpa semua. Nggak bisa sahalak ni ketua Batak Center. Bisa semua. Nah, begitu juga yang akan kita lakukan di, apa namanya, di Toba ini. Itulah yang mau kita lakukan untuk ini. Ini pun juga begitu. Mari kita, apa namanya, marsirimpa. Marsirimpa ma hita laho mangula. Bagaimana kita bersama-sama? Ada mungkin itu, masa begitu? Apa ada itu? Apa ada kata seperti itu? Ah, molo holan sahalak ni tong, ndang boto, alai sandongon on, berdiskusi. Saya ingin ada 10 tim untuk menulis ini. Mulai dari bab 1 sahat tu bab 10. Tapi anggo boi nian tim i, tim memang na adong keahlianna tentang bahasa Batak i. I ma nian pangidoanta. Sahat tu tapauliuli, sahat tu sataon nai, baru dia bisa dicetak. Tentu, ai anggo hubungan ni on annon tu suhu misik. Parjolo ma ra na mura. Ejaan bahasa Batak Toba, ai paling-paling 40, 50 halaman. Songon i nang panduan aksara. Ala holan paling-paling di aplikasi annon na boi ingkon palengketon. Alana ingkon masuk annon tuson, pangolakna ndang apala songon na tadok i mungkin, mungkin. Nga adong masukan-masukan tabereng. Karena mungkin akan berbeda. Dia akan masuk ke Unicode misalnya. Kita akan cari nanti ahli Unicode-nya misalnya. Tapi itu pasti lebih mudah terbitnya. Uangnya pun lebih sedikit. Tapi ini pasti uangnya lebih banyak. Kerjanya lebih banyak. Nah, ini sudah ada hampir semua data-datanya. Tinggal bagaimana kita ini. Nah, tentu kita harus ada pendekatan yang berhubungan dengan keadilan dan juga haki. Jadi, annon misalna, Amang Siringoringo, molo hamu manulis, manurat misalna nomor bab 10 on, tontu baenon do disi. Ini ditulis oleh ini, atau aslinya dari sini, dan itu direvisi oleh ini, ini, ini. Jadi ndang salah tu hita. Jadi sude bahan-bahan, Amang Antonia mungkin, Amang Antonia tahe? Sekian, Antonia tahe dia, Pak Antonia. Ndang ro, Pak Antonia, mansai las rohangku, unang inna bukuna. Ai pe hau do berhubungan dohot on, lalu dia dari ITB, kalau nggak salah dia dari ITB, ada ahli bahasa di ITB juga, ada buat tim untuk satu bab, dan itu pikirannya, ya kita bilang itu dari pikirannya. Ingkon harga do tong hak ni nasida. Alai memang tim itu harus ada. Ndang boi sahalak menulis tu sada bab. Alana borat do annon molo sahalak, boi disetir kepada satu, apa namanya, keinginan yang bukan berdasarkan keinginan bersama. Tarsongon i ma, Damang Dainang, molo tung pe adong na hurang na hubaen hami, ai hami pe tong do na mangula sandiri, ndang na manggaji hami. Didok rupani ba proyek muda on na muda. Na taula do on, ndang na ula hami, uli hian rohanami molo tung adong sian hita na olo manurat on. Alai nian adong target, unang do, do nilai 2 bulan. Ai ma amang da, dung pensiun hape au, na so boi be mamereng be au songon on. Nah, hape anggo so, ingkon dohot do au aha, adong gara narasumber da inna. Olo ningku. Ala songon, olo huta da tong. Aha ma ingkon rasokku, nion ma dia ma na hurang ison, inna, nion ma ningku. Adong i 2 minggu. Unang annon, molo ndang, songon didok ni amang na sian Sibolga nangkiningan. Togu inna urat ni bulu, togian urat ni padang. Togu pe didok ni uhum, toguan do didok ni padang. Molo marpadan hita, ingkon na hita karejoi, jala sai songon on, ba memang perlu laut do. Molo ndang, nanti target kita. Menargetkan 1 tahun setelah kongres, ini mesti tercetak. Laos di kongres i do amang dainang, hatanta annon, sahali 3 taon ma baenonta kongres on. Sahali 2 taon do, manang sahali 3 taon. Jala nga hudok hami on tu angka amang bupati, panggomgomi di kabupaten. Molo tung pe sahali on di Toba Samosir, ba uli ma rohamu annon di 2 taon na ro, di hutamuna on dohot na asing. Jala tong do kongres on amang Alimin, di amang Jetman Sinulingga. Hudokkon do i, hudokkon do i tu amang Jetman, molo tung pe tabaen kongres budaya Batak Toba pertama, kongres budaya Batak Toba kedua, ingkon boi do sabotulna i mangkorhon tu na uli tu kongres kebudayaan Batak Karo. Alimin, molo tung pe denggan do baen Batak Karo, nang Batak Karo, ate, asa boi haidaan do goarna hasadaanta i. Batak Karo, kita dukung juga. Kebetulan Pak Jetman Sinulingga kan kaprodi di sastra Batak, uli do roha nasida. Sekretaris Simalungun kita buat. Jala nuaeng nga mulai heboh kongres amang. Ndang na kongres on, anggo jelas do tong. Alai nga be kalahan, anggo dibereng annon kongres pelestarian kebudayaan daerah. Bagus. Dohot au kebetulan disi. Bagus. Jadi na tabaen on boasa mangkorhon na uli tu angka donganta, songon i annon, boasa ingkon di Toba i, boasa ndang di Tapanuli Utara, boi do muse Tapanuli Utara. Alana mansai godang dope sihatahanta mengenai identitas budaya yang akan kita wariskan kepada anak cucu kita, tentu dalam interaksi global kita. Mansai godang dope. Karena saya yakin kalau kita menguasai itu, itu menjadi sumber kesejahteraan kita. Bukan hanya sumber kedamaian kita, tapi sumber dari kesejahteraan kita. Tentu dengan mudah kita bisa melihat melalui industri kreatif berbasis budaya dan sebagainya. Ini pemanfaatan. Tapi dua alur itu harus kita ikuti. Revitalisasi lebih kepada pewarisan kebudayaan pada generasi mendatang dan pelestarian untuk pemanfaatan kebudayaan itu. Songon i ma na boi dohonon nami amang, ndang na pintor sae dope on. Alai molo adong manungkun, nga hera sadia bahanna? Ya, kalau kita menghitung-hitung bisa mencapai 70% sudah ada bahan itu. Sehingga kita optimis sebenarnya ini bisa kita cetak nanti pada waktunya, dan metodenya tentu akan kita buat. On, holan na paboahon tu angka damang dainang do on, luluan na torop, molo adong na boi laho manurathon i, adong donganta, adong tondongta, adong anakkonta. Bidang i, domu tu hita, panurat di hata Batak, uli ma i hulala tu na naeng ro. Jala harapan nami baen ingkon penangkap on antong ingkon sungkun-sungkun on adong apala tiga bab disi. Asa boi adong denggan. Songon i na penangkap di sana annon. Alana sude mangkorhon tu na uli do jala goarna ingkon tong goar ba di ulaonta disi. Mauliate ma di damang dainang, horas ma di hita, mauliate nang di Tuhanta. Mauliate ma di boru bolonta, martau ma hita sahali nai. Di roha molo hata boru bolon ra, boru bolon na gelleng, ampiti, ala adong do boru metmet, adong datu bolon, adong datu parsiajar, jadi boru bolon, guru besar. Molo tung satolop hita, ai kesepakatanna nangkaningan hata torop sabungan ni hata, hata mangunjung, ndang apala nidok hata tu singani, agak roa hata i. Jadi, ba, intina nangkaning na boi hutangkap hami bahwa draft modelna model marsirumpa do hita. Molo lam godang botohon, lam neang ma siulaon. Alai nangkaning adong batasanna. Angka na torop na gabe marsirumpa i, baen ingkon adong ma istilah hata sonari angka kompetensi. Boi ma godang hita mambaen angka masukan, i ma annon diporo, disege ma i, asa lam pita na gabe boi warisan. Molo amanta Van der Tuuk, Van der Tuuk tahun 1921 nga menghasilkan tata bahasa na luar biasa, alai bahasa i tetap do berkembang. Au pe sependapat ma au, jala mungkin boi do hita berbeda pendapat, adong do hata Batak i na so apala boi hata Batak on, unsur-unsur serapan sian bahasa asing. I tetap ma dos ni rohanta annon i, siala ni di naung dibaen ala amanta boru bolon nangkaningan songon mambaen sub-sub besar na naeng sikarejoanta, marsiadap ari hita mangulahon i. Nga dison nuaeng amanta Saut Tambunan dohot ibotongku Sermida Silaban, boi ma rumangna manambori, manang mangomei-omei, manang manambai, asa lam mora pangantusionta tentang kaidah-kaidah na mangarisihon tentang pati-patian manang na kaidah patik songon dia tata bahasa, bahasa Batak i. Marhite on, pinasahat ma tingki tu amang Saut Tambunan. Horas, horas ma hita sude. Di hamu amang inang, anggi pinaribot, mauliate. Memang acara songon on nunga apala leleng pinaingot. Tahun 2016 au diundang berbicara di Kongres Bahasa Daerah Nusantara di Gedung Merdeka Bandung, di Bandung, nunga masuk on salah satu poin na huusulhon. Alai ndang huboto di susun dohot, surat lembaga di hita. Alai tingki nunga huusulhon bahwa perlu ada majelis bahasa daerah Batak asa boi ditangani on sude. Mauliate, jadi parjolo mulak ma jo patandahon diringku, ternyata goarhu Saut Poltak Tambunan. Ternyata. Ternyata. Jadi alana, on, ini merupakan bagian dari bahasa Batak, Saut Poltak Tambunan. Manguji. Ndang huboto manang na lulus angka na niuji ni. Ai manguji torus. Alai anggo di Siobukot, ndang huboto, Robert. Sian Eropa nama i. Sian Eropa nama i. Eropa nama i. Aha, nangkin ndang diallang, ndang diinum ninna susu. Hape goarna Robert. Ima, ima. Sirup purik goarna Robert. Robert. Terus Mida, boru bere. Mida. Jadi, hojot marluga Hotman. Siapa? Hotman Jonathan, orang tahu, goarna i singkat lebih hojot marluga. Hurimpu, Bata-bata, beda, Marua, Sintong. Kalau Jere, tahu. Eropa deh. Eropa namanya kan. Ini merupakan bagian dari bahasa Batak. Saut Poltak Tambunan sebetulnya boleh jauh Sidomuncul lah, Lapitan lo. Sidomuncul. Iya, pasti Sidomuncul lo. Jadi pada kabar dulu terkenal di Jawa sih kamu. Nah, jadi tingki dilihat tu hami materi on, molo dihitung hita, hita na masuk ke restoran Cina hita. Ai didokna i angka ilmiah kebahasaan, hape hami dapot tong. Hami praktisi do hami, kan, takkalo tu si hami sude do, jadi hita na masuk ke restoran Cina. Tuh, mau mesan asa binoto. Hape do kaluar, dah, ayo, do hape. Ya, malah buru songon on do. Bahasa do tusan. Gitu kan? Jadi, mudah-mudahan annon, angka na hupasahat hami on, adong ra di bagasan alai lebih pada apa yang kami temukan, kesulitan-kesulitan, hal-hal yang krusial, hami panggurit. Ganup ari do hami pajumpang dohot pangguriton di hata Batak. Jadi ganup ari do hami pajumpang dohot persoalan-persoalan ni hata Batak on. Martokar muse do. Jadi, perlu patorang buat. Iko bapamu do martokar. Oma do aku sapartokaran. Ni hampir kon. Kata Batak itu. Alai do martokar hami tu kalau sada buku na baru. Di pertengkaran kreatif do pertengkaran nami. Taringot tu hata Batak. Taringot tu hata Batak. Taringot tu hata Batak. I do. Jadi molo martokar hami, adong ma buku na baru. Paling tidak adong ma tulisan di, manang di media sosial, manang di dia. Tolong ini. Jadi, didokkon halak, utamakan bahasa Indonesia, lestarikan bahasa daerah, kuasai bahasa administrasi ninna. Lestarikan bahasa daerah tu ise do andungkononton. Lestarikan bahasa daerah on. Tu ginjang do, sai parrohaon, tu anakkon dia do, so ije. Jadi, lestarikan bahasa daerah, ninna. Ndang huboto ma tu dia dohonon nami, pangguriton, lestarikan bahasa daerah. Jadi, nangkiningan hubege, marsian ulak sambutan i, gabe ulak tu dongan. Molo hubereng di karejo ni PUPR, ndang huboto ma aha istilah i, na manaropong jarak i. Taropong jarak, diukur jarak, holan pake teleskop nama. Angka i ma nangkiningan. Manarawang do, begini, begini bahasa, budaya Batak begini. Anggo hami dao. Padahal pat do huukur hami, salangka, salangka, salangka. Alai huda di hami. Alai niulahon ate. Niulahon. Dua sataon target tu buku bahasa Batak i ma salangka, dua langka. Na 2 minggu na salpu, mangoli anakku, hupangido ma tu Amang Titus Simanullang, baen jo on tu hata Batak, tu aksara Batak. Salah satu disi, i ma, sadia jempek pe pangalangkam, tu jolo langkah maju do i. Sadia jempek pe mangan holan salangka pe, alai na maju do i. I ma na huula hami salangka, saotik, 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 alai maju ma hami nanget. Mulai 73, au bersastra nasional. Sampai pada, molo puncak karierku menjadi kurator di Festival Sastra Internasional, Ubud Writers Festival, baen mulak ni na bara. Alai justru disi ma huputushon mulak nama. Nunga so jelo au suat di huta, berparbue di Jawa. Mulak nama. So hea nanggo pala di koran Sumatera pe manurat au. Jadi pajumpang ma dohot Andre Hirata. Didok ibana, suhu, tu luar negeri ma hatina. Daong. Ndang tu luar negeri pikiri. Mulak do. Mulak ma au tu huta melalui hata Batak. Secara fisik tak mungkin mulak pe alai melalui hata Batak. Hupatunjuk ma disi bahwa saya akan menempuh jalan sunyi, jalan samurai, merintis sastra modern hata Batak. Jadi boi do sahat tu sadari on, boi do dohononku, au do orang pertama na manurat sastra modern bahasa Batak. Sastra modern, sastra kontekstual. Taringot tu hita saonari, ndang hikayat, ndang legenda, ndang dongeng, ndang hikayat. Alai sastra modern taringot tu hita saonari. Nah, ndang sai holan i, hutogihon muse angka dongan, termasuk ito Mida Silaban. Buku ni ito on, Mandigan Sihol, ma cetakan ketiga. Buku kurang adong dope na sahat cetakan ketiga, buku ni ito on cetakan ketiga. Hape au dapot penghargaan cetakan cage. Hape ito on dao, alai cetakan ketiga. Penghargaan langsung sian pembaca. Aduh, na penting itu. Berarti bukuna laku, iya, itu mah, kan? Itu. Jadi, on ma na hubaen hami, hupataruhon hami ma dohot angka donganta adong piga-piga dapot rancage, sehingga ada satu hal lagi, adong pe sada nai muse. Dung muncul hita tahun 2015 di panggung rancage, tahun 2016 di panggung berbicara disi, hupatorak tu hita bahwa ini bukunya itu ini tiga kali cetak ulang. Buku saya gini, jadi cetak kamu minimal 2000. Longang angka parsastraan na asing. Bah, ro ma Bali, adong Profesor Doktor Simbali, wakil rektor di situ. Bagaimana kalian menjual itu? Saya cetak 200. Kayak cetak, kayak jual buku lontar, ninna, ndang laku. Dia udah, bah, asing gua hami masuk dari itu. Tapi saya pergi turun mau hami teh ikut. Alai apa sendiri heran, longang. Bah, dia, isi itu. Tu dia buku laos ini. Habis. Gitu kan? Nah, i ma sian i ma berharap ma hami, bapak kami ma komunitas Tortor Sangaombas. Komunitas sastra etnik Tortor Sangaombas. Sian on ma hami borhat sude, termasuk nangkin amang Panusunan Simanjuntak, kami do i. Jadi langsung kami untuk penerbitan khusus menerbitkan angka buku-buku hata Batak. Tapi sangat selektif. Ingkon na marhata Batak na polit do buku na huterbithon hami. Jadi, i do amang sebenarnya nangkiningan ingkon jaloon do angka istilah-istilah serapan sian na asing. Komputer ninna. Ndang holan komputer. Tahun 2012, buku keduaku na marbahasa Batak, Mandailing na Metmet, hubaen dua bahasa, alana dung terbit Maokal Holi, ro ma jolma i. Baen barang muru bahasa Indonesia tu terjemahanna asa binoto manjaha. Dung huterbithon adong bahasa Indonesia sampe ndang dijaha be hata Batakna on. Akhirna kapok, ada kuat be, soni. So dijaha hamu, so turun hamu kita ho, alai anggo bahasa Batak, bahasa Batak ma. Temu, ndang perlu hubaen bahasa Indonesia sampingna on, ndang dijaha bahasa Indonesia di bahasa Batak na i do. Komputer do, dia ndang, adong dope na so boi. Jadi, di buku Mandailing na Metmet i, adong do tong jumlah kata. Dao gumodang kata di hata Batak na hupangke daripada bahasa Indonesia. Gitu, untuk kiri, boasa songon i? Boasa gumodang hata Batak bahasa Indonesia? Itu menunjukkan bahwa kosakata kita masih miskin. Ingkon patorangon, ternyata songon on. Ndang holan alana bahasa asing, oh, komputer dohot Zoom, daong. Bahasa Indonesia pe tong. Mandok dapur, hata Batak. Ndang dapur. Terpaksa ingkon hupaganjang. Ima bilut inganan pangalompaan. Hape bahasa Indonesia, dapur, selesai. Ai so hea mardapur hita na jolo. Ai isi do podomanna, isi do mangan, isi do. So pe, laos isi do dapurna kan? Tataring barang. Ai isi do tataring. Jadi, angka songon on ma tong gabe kemiskinan ni hata Batak i. Pajumpang ma dongan. Bahasa Batak itu kaya do. Bahasa kaya, bah, bareng ma. Molo madabu, madabu, singgarak, tunggaling, balabak. Lalu dia kata, molo tu na hati, ini memang lengkap do hata Batak. Kosong, elap, late, juk, roha, cukur, lengkap. Hape apala mandok bangga, ndang adong hata Batak di bangga. Kagum, na so hea hita kagum Tuhan, ndang adong hata Batak di kagum. Apalagi minta maaf. Saya rasa salah. Ai kata maaf dohot bersyukur, on ma puncak ni peradaban. Na so hea hita minta maaf. Jadi termasuk memang usul on, no. Ala so hea hita minta maaf, hubaen ma, husepakati hami ma di komunitas Tortor Sangambas, bahwa minta maaf adalah mido anju. Jadi molo tardege pak ni jolma, maaf ya, anju bah. Jadi pola mangido panganjuon ma hami amang da, sama martomo ati ma roham, mangecekku. Apalagi marindasi naor ate. Apalagi kombano indasi naor. Iya, betul. Berturut-turut pengan. Mangecekku. Jadi holan didege pak jolma, anju bah. Nah, selesai. Pola marpanganju ma, martomo ma roham. Pola gitu kan. Jadi memang tugas nami sastrawan do menciptakan kosakata baru. Alai ise ma lembaga na otoritatif boi menerima on. Kesetaraan di orang Batak, tunggal ni boru, tunggal ni doli, oke, tapi terlalu formal. Di pudi ni on, pardijabu, toho do pardijabu, no yang kayak nata. Au do di pardijabu, hinatangku do lawan. Au do di pardijabu. Bah, inang on, toho do pardijabu. So hea dijabu. Jadi berusaha baru apa sebulan. Pardijabu, pardihuta. Pardihaus. Pardihaus. Parsonduk bolon. Ini na layani tu. Iya. Halak na burju, bah, parsonduk bolon, bah, parbahul bolon, bolon. Alai menunjukkan bahwa tidak ada kesetaraan gender pada orang Batak. Bah, huciptahon ma muse, molo nyonya asa sarupa, pardilambung. Pardilambung. Lambungku, baen lambungna, au pardilambungna, pardilambungku. Setara. Dung i, dohonon pe on, pardilambungku ma. Tunggu, tunggal ni borungku. Terlalu formal, ya. Jadi, hulala, godang do angka kosakata na songon on, nuaeng na berkembang di masyarakat, ise do lembaga otoritatif na boi menerima on. Adong nuaeng hata, hepot, ninna. Hepot. Parpasebut. Terlalu formal, terlalu mangecekku, hepot iba. Pasti parpasebut iba, terlalu formal. Tapi hepot, apa boleh buat? Kita harus terima. Asa songon na didok ni amang Jimmy, Jimmy Panjaitan nangkin yang lebih praktis. Oh, iya. Karena apa? Kata bermula dari kata, inilah kemudian menjadi bahasa dan menjadi kalimat. Kalimat menjadi bahasa. Bahasa adalah media komunikasi. Jadi, artinya bahasa adalah kebutuhan. Bahasa adalah kebutuhan. Bahasa harus melayani kebutuhan orang. Nah, ketika orang berubah, bahasa harus berubah, menyesuaikan. I do bedana hita dohot pinahan. Molo pinahan, kebutuhan ni pinahan sian zaman na robi sahat tu sadari on, berarti songon i do. Hape hita daong. Nantoari sada martelpon, molo dapot kartu nama iba, adong alamatna, adong na martelponna, wah, jago ni amat tahu na, tiap na martelpon jago ni ninna. Hape kan ndang laku be. I do. Malah manotok pil iba, tirit, tirit, tirit. Pager. Ih, hebat ni amat tahu na, pager ninna. Sonari bapak kamu pager mulai tu dia hape. Lalu mulai ketinggalan ma sude. Nah, itulah peradaban itu bergeser. Jadi bahasa juga harus, kita tidak bisa mengabdi kepada bahasa. Daong, songon on do, songon on do, songon on. Bahasa Batak na arkais, tu dia baru tahu. Sementara sekarang ada songon on nangkin i, pasip parpasebut. Hape na dulu, hepot iba da, molo gitu. Kenapa tidak? Apa boleh buat? Nah, bagaimana ini bisa diterima secara umum? Haruslah ada lembaga yang, oke, untuk nangkin otoritatif. Hasil ni kongres on annon, molo dung tabaen, ise do na boi dalam tanda petik memaksakan bahwa orang harus terima, jalankan ini. Oma, oma salah satu. Nah, kemudian, siapa itu materi nangkin? Lalu waktu mana di bagian di nangkin, hai, restoran Cina i, bagian, gitu. Satu ketika saya, apa, jumpang ma au dohot orang dalam ni sekolah guru huria. Tingki laho au menyumbang buku keliling Kabupaten X Taput. Hampir tiap tahun kami hasil penjualan di buku, molo untungna hubagi hami ma tu huta. Na bulan 2 i, bulan 3 mulak hami mencetak buku na baru, sorry ya. Permainan tradisional anak Danau Toba, hulehon ma tu opat kabupaten, masing-masing 100, tambah HKBP 100, bagi-bagi. Padahal au buat cetak ni jala adong do na mandok mauliate, adong daong. Tapi sudahlah, yang penting buku ini sampai lah ke mereka. Jadi, disungkun ma tu au. Mana yang lebih penting? Pangkulingna i tingkos manang cara penulisanna tingkos? Ai didokkon sekolah buku huria on, mahasiswa hami banyak na mansai halang mandok angka pe, angka dongan, inna kan? Jadi olo ma tu ibana, au sebagai penulis, olo ma rohangku angka pe taho didok daripada molo surathon angka. Alana molo patingkoshon bunyi, na mura do, satongkin do i. Alai molo sanga tertulis, itu susah. Tapi hamu ma ya, di tulisan-tulisan na dok di angka ende na i, di posting na i. Husungkun ma, ai boasa baenonmu songon i, ingkon pangkulingna i disurathon hamu. Asa mura i jolma i ninna. I ma alasanna. Jadi, akhirna ada pembiaran-pembiaran. Lamu leleng, lamu bergeser ma. Ibenna, banna, ubenna, hoen, hoin. Makana. Makana. Sek godang. Bergeser ma sude. Jadi, sahat tu na marende. Alani, ala ndang adong tertulis. Kita memang tidak mengenal tradisi tulis. Umumnya tidak ada tradisi tulis ya. Alai kita pe, aksara Batak i pe, ate. Aksara Batak tidak digunakan untuk komunikasi pada umumnya, tapi untuk mencatat angka ramalan, angka dia macam-macam. Ada persistence, ada pembiaran. Borhat ma da inang, tubuan laklak ho inang, tubu singkor, tubuan laklak ho inang. Tangiang koronta tu borunta tubuan laklak. Molo songon au ma dok palias ma i. Sai tubu laklak ma inang, tubu singkor, ya. Ndang tubuan laklak ho inang, tubu singkor. Laklak. Kulit ni hau. Tangiang koronta borunta tubuan laklak. Rongkap mu gabe helangki sarimatua. Boasa olat ni sarimatua? Ai ginjangmuna do pe saur matua, moli pulang. Rongkap mu gabe helangki rongkap matua. Ya, kong lamu leleng ala ndang tertulis, adong pembiaran-pembiaran. O tau na tio, rohangku laho do tu na dao, hape tongkin nai, rohangku pe lamu jonok. Bah, nangkin laho rohana dao. Gabe jonok muse. Hape rohangku pe lamu gondok, ndang jonok. Jadi godang pembiaran-pembiaran. Sahat-sahat ni solu, sahat tu, bahasa sahat-sahat ni solu. Sahat-sahat ni solu berarti belum ada kepastian. Bahasa sahat ma, sahat-sahat ni solu, sahat ma. Belum ada kepastian. Wah, sahat-sahat ni solu, sahat tu bontean, sahat i nama situ Tigaras. Ison do bontean na, bawa apa sahat tu Tigaras. Sahat-sahat ni solu. Haluan ni solu i, i ma sahat. Iya. Sahat, saha ni solu. Iya. Ompungku, goarna Santabi Saha Panaluan. Ndang Sahat Panaluan. Sahat, saha ni solu, sahat tu bontean. Kepala sampan itu. Haluan ni solu i. Kepalanya. Jadi karena tidak tertulis, songon i ma, mago-mago ma tu. Marsitungkol-tungkolan songon, marsiamin-aminan songon lepak ni gaol, marsitungkol-tungkolan songon suhat di robean. Abal ma suhat tubu di robean. Dung marsitungkol-tungkolan muse. Songon suha di robean. Marho laho sai tu suha-suha i ho ninna, didok ompungku tu au. Laho sai tu suha-suha i ho laho ninna. Suha. Suha itu turap. Tobing. Suha. Songon suha di robean. Jadi, sititi ma siompa. Golang-golang parahok ninna. Aha do sititi ma siompa? Husungkun ma do parhata. Na jolo do ba. titi sian bambu do. Jadi molo laho lewat jumasa i, ra goyang, marsigompa ma ninna. Sitiktik marsigompa. Endenta i na tabaen songon lagu kebangsaan i. Ndang olo modom, ndang olo modom. Bukan, ndang na so olo modom, na so modom do matangku. Na modom do. Molo na huingot asli on, da. Ndang olo modom, ndang olo modom. Jadi, inilah contoh-contoh ya, yang perlu kita ini, untuk memasuki. Kita temukan di Godang dope. Godang ma jo nuaeng tata cara penulisan. Ya, jala saya buat, hubaen ma di buku songon on. Jabu parlapelapean nasida, parlapelapean nasida molo tata bahasa na salpu, gabe sada do. Parmeammeaman nasida. Ya. Mangotootoi, jadi satu. Alai umat jahu gabe maol ma tung mangotootoi. Maol. Hape molo tabaen garis penghubung di tongatonga ni on, apakah menjadi berbeda artinya? Kita tidak bisa lagi melepaskan diri dari komputer, HP, dan lain sebagainya. Molo tasurat parlapelapean nasida, parmeammeaman nami jadi satu, holan hurang sakarakter pe disi, pintor lompat ibarat tu hol. Tor gabe roa. Nah, hape molo tabaen parlape strip lapean spasi nasida, apakah berubah artinya? Tidak. Akan semakin bagus. On ma na hubaen, ro ma dongan. Iya, tapi kau kan nggak bisa itu. Karena masalahnya bukan itu. Iya, tapi itu pun bisa kontroversi loh. Boasa ma itu kontroversi? Kontroversi adalah embrio untuk perubahan. Tetap, alai adong ma nian lembaga na hudok i. Dung i adong ma suatu, ndang adong K ninna. Ndang adong, ndang adong hamu goarmu si Poltah. Tetapi ndang halak Batak au. Dalam agamaku pe ndang Kristen. Saya orang Batak, nama saya Poltak dan saya Kristen. Ada K. Boasa ndang baenon K? Bahasa Batak pe, molo disurat di aksara Latin, aksara Cina, ikut tunduk do hita sian ginjang tu toru. Termasuk ma songon si, boha do mandokkon si, si pendek, si jangkung, si otooto, baru. Na jolo, na jolo, bisa manang gabu. Na poso, na poso, termasuk ma on. Termasuk si Barani na uma. Si Barani. Sai bereng on nangkin antong, alai ndang jadi dong. Dong nangkin. Dari roha do. Iya. I ma on. Jadi, godang do na krusial, jala sungkun, godang do hami tong. Baru tong na hinan, na hinan. Itu na hinan. Na jolo. Taruh i ma, on ma naeng godang, tak foto ma na di daftar restoran Cina nangkin i, na diem. Kata majemuk. Ya. Kata majemuk. Oke, i ma jo, mauliate, horas. Jadi, mauliate ma, antong ma jo hita, didok roha, langsung ma jo nilean partingkian on tu iboto niba, Esmida Silaban. Oke. Unang ganjang-ganjang. Unang sampe songon na sagana au mandok Sitopan nunga ita ito. Hamu ma, kira-kira hamu ma. Sadia godang tingkina, Amang? 15 menit, boi lobi apala otik. Boi, mauliate. Huuji ma boi nian tepat, adong do jam disan. Nang pe naung didok Amang Sibarani nangkiningan, ingkon tong do dohononku. Ala on do pakem manang hasomalan di hami molo mangkatahon hata Batak. Tangan do botohon, ujungna i ma jari-jari. Ala hata Batak naeng sihatahonon, parjolo ma iba marsantabi. Santabi ma di hamu damang dainang, anggi na pinaribot saluhutna. Molo tung adong annon na hurang lobi sian na naeng pasahaton nami, jumolo hami marsantabi, marpamuati ma rohamuna, alana parsiajar do tong hami di hata Batak on. Santabi ma nang di amang moderator, molo agak jongjong au songon na kurang hormat huilala molo gabe sai hundul au disi pasahathon hata Batak on. Mohon izin kepada Bapak Ibu semuanya, saudara-saudari yang kurang paham bahasa Batak. Saya mohon izin menyampaikan dalam hata Batak. Karena sangat naif rasanya kita membicarakan hata Batak dengan bahasa Indonesia. Walaupun tidak bisa kita sangkal bahwa adaptasi dari bahasa asing, bukan hanya dari bahasa Indonesia saja, adaptasi dari bahasa asing dan bahasa daerah asing ke bahasa Batak itu tidak bisa kita pungkiri, harus kita terima. Sian jaman na jolo pe nga masa i amang guru bolon nami. Sian 150 tahun. Ra diboto amang do goar ni si Tumalas. Si Tumalas serapan do i sian bahasa asing. Jadi ndang saonari be tabaen, mulai sian ompunta sijolojolo tubu nunga adong i, holan mangihuthon nama hita saonari, jala patotahon asa ture, asa tanda hita naung marsiajar, naung mangantusi linguistik tata bahasa dohot na asing. Saya membuat ini sengaja memang niat buat dalam bahasa Batak, di sebelah kanan ada bahasa Indonesianya bagi yang tidak paham. I do tong na naeng tapasahat amang boru bolon nami dohot moderator nang hita saluhutna. Maol do memang marhata Batak i. Termasuk naeng mambaen tata bahasa Batak i, maol do. Umura do mambaen mansoadahon hata Batak, boru bolon nami. Umura do mansoadahon hata Batak daripada padimundimun hata Batak. Alai sungkun ma jo hita. Na laho marhua do hita dison sude nuaeng angka orang-orang penting ningku ma jo. Angka ndang na hurang ulaon hita sude. Alai na ringkot do hata Batak i jala maol, umbaen na marpungu hita dison nuaeng laho padimundimunhon. Nah, on ma sada hata sian sude panguhalan naung leleng huula hami dohot amang Saut Poltak Tambunan, na boi hubaen hami impola sipasahaton nami parjolo tu hita. Hata na ture mangkorhon pangalaho na tama. Molo ture halak mangkatai, yakin saya 1000%. Porsea situtu do au molo ture halak Batak mangkatai, pasti do mangkorhon tu ture ni pangalahona. Alani mansai ringkot tian ma amang tata bahasa i. Ai na patotahon paturehon ma i asa boi denggan hita marhata Batak. Domu ma i annon tu kepribadian, dohot daya kerja, dohot SDM, sude ma i. Alana pintu masuk ni sude parbinotoan hata do. Pintu masuk ni sude pangantusion taringot tu habatakon aha pe, budaya, ugari, hata Batak i do. Nah, tapature ma i asa boi denggan. Nah, molo na maringoti habatakon, lumobi hata Batak songon na hudok hami, ingkon ma nian marhata Batak asa tutur ture. On ma, boha do bahasa Indonesia na, ndang huboto amang guru bolon nami. Asa tutur ture jala impola pangkataion i. Molo halak Batak i tergantung sidi. Alai molo didok boha do bahasa Indonesia na inna, mangkol do. Huji do ma bahasa Indonesia na nangkin na di hata sabola siangon na i. I ma parjolo. Nah, nunga godang nangkin dipataripar angka na parjolo, amang Prof Sibarani, amang Saut Poltak Tambunan. Alai hupangido ma jo hita martopap sagogogogona tu aha naung pinasahat ni amang Prof Sibarani sinangkingan. Rancangan ni buku tata bahasa Batak i. Nang pe sihataon dope i, jujur sajujurna au mandok, marsisir bulungku santabi amang. Naung songon i hape partopina, partipakna naung disusun. Holan hujaha i tingki dikirim amang Sibarani melalui amang SPT, sandok bangga hian do au songon halak Batak, las hian rohangku songon penggiat hata Batak, jala i do manggogohon au sada ingkon ro tu tongatonga ni punguan on. Sampe manisihon piga ulaon ate, ade Tio Mora, sekretaris, iboto do i, lambat do baru boi hupaboa tu imana manang hutolopi, alai ingkon manggeser manang piga ulaon au. Ala santabi amang inang, pangombat balik siganup ari dope au nuaeng di ulaon siganup ari. Ni on marhata Batak, hagiot ni roha do. Jadi sian sude i amang, adong otik do na naeng sipasahaton nami, alai manurut hami mansai ringkot parrohahononta na naeng manusun hata Batak i dohot tata bahasa Batak i. Na parjolo, adong do pahamanta perbedaan ni wilayah, parasingan ni luat di tano Batak. Secara songon na somal manang garis besarna, opat ma parsagi ni luat hata Batak di tano Batak. Na parjolo ma i didok Toba, i ma Balige dohot sekitarna. Paduahon Silindung, Tarutung dohot sekitarna. Patoluhon Humbang. Sebetulna Siborongborong dohot sekitarna do on. Alai ala nuaeng Kabupaten Humbang Hasundutan, ibu kotana Dolok Sanggul, mungkin Dolok Sanggul ma na paling pas di rohanta. Muara masuk Humbang do i. Anggo sian tata bahasa dohot budaya Batak, termasuk ma ulosna, hasomalanna dohot dia na asing. Alai nuaeng masuk tu Kabupaten Tapanuli Utara do i. Boi ma annon masipatangkasan i. Alai na paopathon muse Samosir. Pulau Samosir dohot sekitarna, boi do menyeberang sian Pulau Samosir, Pulau Sibandang bagian ni Pulau Samosir do bagian i, sahat tu Simanindo, Silalahi dohot sekitarna. Nah, na opat on ingkon pahamanta ma di na naeng manusun tata bahasa Batak i. Ala adong do parasingan di na opat luat on. Unang ma nian tapamago, ingkon taparrohahon, taparateatehon jala taakomodir. Aha do hata Batak ni akomodir on? Ingkon tajalo. Tapareak. Tapareak mangadu do, mangakomodir. Nah, i ma termasuk na ingkon catatonta pe amang prof nami. Nah, ingkon akomodironta do, ingkon akusanta do. Na martoktar do hami memang do, hami SPT. Jadi hami ma na martoktar na so hea marbada. Kalau martoktar do. Nah, i ma na parjolo amang na paling ringkot, baru na paduahon, terus so maju amang. Naik, next. Na paduahon, apalagi ma nidok ni amang guru bolon nangkin marsirimpa i. Molo hasomalan ni hita Batak kan ringgas mangkatahon bangkol manurangto. Molo mandok hita, tolu ari tolu borngin pe siap. Boi do hita mangkatai. Alai molo didok manurat, ate amang, so Poltak Tambunan do amang. Holan naeng manurat sahali ne hape marungkil do 3 bulan. Amang so Poltak Tambunan on tingki mangajari hami naeng manggurit, hugoari hami do amang on sopir nami, hami kenekna. Marulak longi do amang on mangajarajari hami asa boi saut sada buku nang pe. Ingkon bangga do, adong do bakat manggurit di hami. Alai ingkon tong do butuh bimbingan. Nah, di na maol i hita manurat tong, molo naeng marsiajar hata Batak ingkon serep rohanta manangihon jala bangkol mangkatahon. Apalagi ma nangkin na pinasahat ni amang Profesor Robert Sibarani on mambaen au bangga hian. Dibaen ulaon on asa mambege sude. Sian na malo sahat tu na malo. Sian na pistar sahat tu na pistar. Ndang adong na oto kan, amang? Iya. Sian na malo sahat tu na malo, sian na pistar sahat tu na pistar. Naeng tangihononna sude. Isi ma serep ni roha manangihon jala marsiajar. Tu angka naung tulut marhata Batak. Tulut marhata Batak on, ndang holan songon nidok ni amang profesor nangkin adong mandok dang i. Au di departemen bahasa nunga piga ratus taon gitu. Olo, boi do piga ratus taon jolma di topi ni Tao Toba. Alai ndang apala. Di mana selopku tadi sudah mau kulihat ketawa. Ima do bahasana. Jadi ndang masuk ni tong dang i. Ate amang prof nami dang i. Na ingkon na tulut i tong na mangantusi ma tong. Mambaen tata bahasa on khususna memang ingkon na tong ma adong pangantusionna tu taringot ilmu tata bahasa, ilmu linguistik. Jala boru nami, standarna internasional ma ate. Molo standarna bahasa Indonesia, godang do hita na marungkil. Alana boasa? Ai parjolo do adong hata Batak dao ratusan tahun sian bahasa Indonesia. Molo taparguruhon manang tapadomu manang na mempedomani aha muse ma hata Batak ni on. Molo suhat-suhatna baenonta bahasa Indonesia tu hata Batak, marungkil hian, ai godang do annon hata Batak i na so adong bahasa Indonesia. Sala, i ma sada partongkaran nami do amang saut Poltak Tambunan, soal minta maaf nangkin. Ise mandok ndang adong minta maaf di halak Batak marpanganju? Alai budaya ni halak Batak laho minta maaf. Ndang neang. Pangkol do halak Batak mangulahon na sala, ibaen na pangkol do tong maminta maaf, adong do ruhutna. Alai ndang boi mandok na so porlu hata minta maaf na simpel i songon na nidok ni amang STT di dua ju. Porlu do i di perkembangan ni ngolu dohot bahasa nuaeng, di perkembangan ni parsaoran nuaeng porlu do hata i. Alai unang alani na tadok midoanju gabe mago hata na nidok ni amang Prof Sibarani do na hudokkon hami sinangkin. Tangan do botohon ujungna i ma jari-jari. Ise mandok ndang minta maaf i? Baen ma minta maaf ni halak Batak, raja. So sala dope imana nga mangido pengertian panganjuon. Unang gabe mago i, alana adong hata midoanju sinangkin. Jadi na pamora ma hata Batak i, midoanju i manambai, baru na hata midoanju mangganti minta maaf tatambai, alai panganjuon na berdasarkan na manang na marondolhon tu hata Batak, hata Batak na parjolo i unang tapamago. Nah, i ma. I ma sada contoh. Godang dope partongkaran nami, alai songon i ma. Adong na baru, alai unang tapamago na parjolo i. Gabe hamoraon ma i. Unang gabe pametmeton. Nah, na patoluhon ma. Adong do marasing pandok ni hata Batak i godang. Baik, adong do na asing pandokna, alai sarupa lapatanna. Songon on, agak mau na terang pungut tadi tata bahasa i amang. Alai ingkon do, ingkon do, catatan do ingkon baenonta. Ibarat godang hian do i, holan isarana do nuaeng molo didok si B ninna parhumbang, si B ninna parbalige, mardandi ninna parhumbang, asing dope tong di Samosir. Lapatanna ngambek, molo di bahasa Indonesia ngambek katanya gitu. Contohna, na on ma tong na martongkar hami tingki i dohot amang SPT. Ala hudok si Rio, ah, si Rio ninna. Gari hau do di huta nami. Si Rio do molo di Humbang amang. Jadi molo songon i termasuk na didok ni amang nangkin, marsirimpa manang marsirupa. Ingkon jalo tadi, molo marsirimpa dohot marsirupa, ya itu hanya perbedaan pengucapan, masih sama. Alai molo on, gari hau, si Rio, boha muse ma molo didokkon Atirha. Atirha, sarupa do i. Nah, Atirha. Nah, gabe diboto amang SPT Atirha, ala martongkar hami. Anggo na parjolo i didok, nggak ada itu. Gari hau do. Didok muse gadong hau, gadong hau hata Sasak do i. Terjemahan ni angka na so boto hata Batak do i memaksakan diri marhata Batak. Terjemahan ni ubi kayu do gadong hau. Ndang adong di hata Batak gadong hau di sian na jolo. I ma, iya, i ma hamoraon ni partongkaran nami do i songon i ma, gabe binoto godang kan i. Nah, domu tusi muse sebalikna. Adong do hata i na sarupa manurathon, alai asing lapatanna. On do na umborat da, molo di tata bahasa on do na umborat, sarupa disurathon. Alai boi asing lapatanna, domu tu hata na mangihuthon manang na di jolona. Jadi kalimatna do mambaen aha lapatan ni hata i. I ma isarana bagas kan, molo tapatangkas i bagas bisa jabu. Bagas Sibaganding Tua ni amang Saut Poltak Tambunan, contoh. Molo i jabu ma i. Ai bagas do Bondak ni halak an sampe mabaor do aha. Itu kedalaman air. Ini contoh kecil ma. Muli. On mandok pe hampir sarupa do, amang. Muli ma hita tu huta. Sian ladang on, sian hauma, sian ollak. Nga jam 6 botari, nga mangkuling giring-giring, nga jam 6. Muli ma hita. Boan ma panggu i, ninna i, ninna natuatua i tu anakna. Nunga muli si Tiurma tu marga Silalahi, santabi ma orang marga Silalahi so. Marga Tambunan ma ate, ma. Nga muli si Tiurma tu marga Tambunan ninna. I marhasohotan lapatanna. Hape sarupa do hata i muli. Angka songon on ma na godang ingkon sipamangatonta, amang, di na naeng manyusun tata bahasa i. Alai samaol-maolna pe, sasungka-sungkana pe, ingkon baranihononta do manimpuli dohot mangarokkon buku i, amang. Anggo i 100% pendukung ma hami disi, amang Prof Sibarani. Nah, mangihut next deh. Asa to. Wah, nga lobi. 3 menit nai ate. Ala so ise. 3 menit nai. Sama-sama par Nagasaribu. On ma usulan nami tu na naeng mambaen buku i, termasuk ma tu Batak Center. Asa tibu dibaen rongkoman ni buku i, molo didok nangkin tata bahasa Batak Toba, uji hami mandok parture ni hata Batak Toba. Molo boi nian, amang, nang pe tabaen bahasa Indonesianya, tata bahasa Batak Toba, tausahahon mambaen hata Batak na i di toru. Asa tong adong pengembangan, asa adong tong pertanda, asa adong na paingothon. Memang agak repot do i, agak aha. Memang songon na tadok nangkin, ndang niang-niang na tolu. Memang na marsitutu do hita. Jadi molo boi tibu ma dibaen rongkoman ni buku parture ni hata Batak Toba i. Alai adong pangidoan saotik, amang. Nian nunga pas nangkin na pinajojor ni amang i, dirongkom ma buku i annon di 22 Oktober 2022, adong ma sataon laho boanonna manang na diskusi, manang bedah, manang songon dia ma on di manang piga luat, asa ditotophon di taon na mangihut. Nunga mansai pas, amang, nunga mansai tingkos. Alai diulahon ma nian, molo bahasa ni pamarenta mensosialisasikan i, andorang so ditontuhon. Na domu tusi na tong mansai rongkot ia. Ingkon pajongjongonta ma nian, amang, baik marhite Batak Center dohot pamarenta pe, sada Badan Bahasa Batak Toba na boi manontuhon angka parasingasinga hiningan, ingkon adong manontuhon songon on ma tabaen tu jolo. Tontu nunga sian proses penelitian, pemahaman, pengertian dohot angka na asing, asa lam denggan tu turuturek tu joloan on. I ma usulan nami, amang. Next deh. Penutup, amang. Molo tung holan saotik i pe na boi hupasahat hami, damang dainang dison, anggiat ma marlapatan laho pabedahon dohot pabagashon pangantusionta taringot tu hata Batakta i, tarlumobi ma di na naeng patotapon rongkoman ni buku tata bahasa Batak Toba i. Mauliate ma di hita. Horas. Martobak ma jo hita, gunggong ma jo hita martobak. Ai dola ni topi nangkin na mewakili guru. Jadi, Nangkin na hape tutu si martongkar halak on, alai tongkar marparbue do hape tongkarna i. Lam cocok ma hamu martongkar ito. Asa lam marparbue. Asa lam marparbue. Alana dipaloas do hita martongkar, i do umbahen na didok purba pande ropi, jumadi on posna. Alai molo sip parmihim-mihim tu hotop ma. I do umbahen na ba marparbue na uli do. Ai boi do hape parmuruk, alai parmuruk na marparbue. Jadi adong nangkaningan persamaan na nihatahon ni amang Tambunan dohot inang boru Silaban. Na parjolo adong ma nian lembaga na betul-betul legitimate laho manege saluhutna. Ndang apala goaron na dia lembaga i, alai ingkon legitime ma, boi ma rupani mangkaluarhon sada haputusan tentang ala begitu luasnya, sahat di rakyat do persoalan habatahon on, hape nangkin pintu utama untuk memasuki kebudayaan Batak i adalah bahasa. Jadi ndang boi ditawar-tawar, ndang boi tarpaundop i angka ugari i anggo so hantus di bahasana i. Ai molo marbahasa Indonesia do hita mangulahon tutur parhataan ni adat, marsihalungan do i ate angka amang. Jadi wewenang manang tugas ni penulis sastra Batak ma nangkaningan laho paulahon angka hata naung base-basean manang hata naung arkaik. Jala adong do bahasa kosakata na diadopsi. Rupani nangkaningan molo milu anju, ba molo tasepakati hata torop sadongan ni hata. Pandapot ni amang songon i, mungkin atik adong angka na asing. Nah, baru muse, au ndang apala huboto apakah secara filosofi nangkaningan ringgas mangkatahon bangkol manggulithon. Atik na alani filosofi ni ompunta i do i, parjaha-jaha di bibir, parpustaha di tolonan. Di ujung-ujung kita berlisan sian na manggulithon. Artina boi do tasigati rupani melalui angka kearifan-kearifan lokal ni na nipalomehon ni angka ompunta i tu hita. Hata Batak, hata na uli, marisuang do paosean molo so adong na paturehon. Na pature-turehon, na mangume-ume hita di hata Batak i, i ma marhite martongkar dalam arti positif, asa lam tamba pita habatahon i. Au ndang pola ampita au marganjang-ganjang mandok hata, alai ala adong do sesi tanya jawab di hita, di roha tapangke ma tingki jala pangidoan nami disampaihon ma molo na marupa sungkun-sungkun manang manampori angka hata na uli na denggan dohot angka berupa masukan tu depoen ma angka amang inang, mangelek ma hami. Marhite on pinasahat ma jo tu hita saluhutna tu tolu halak. Dua, jala adong ma keterwakilan ni ina tong sahalak do, didok roha. Halak amang sekjen, baru abang saya, Alimin, Ginting. Molo ina annon mate, haroa. Baru tu laengku ma. Siagian. Sianjung di rohangku jolo salpu ma jo na tolu on ate amang. Pinasahat ma tu amang sekjen. Mauliate ma di Tuhanta. Tong do nangkining au dohot Batak Center pasahathon. Boha hata Batak ni apresiasi. Manghamauliatehon pe na pas. Terus terang ma nunga ro boa-boa on na Jabodetabek. Mangkasuhuthon percakapan on. Maol do hami mangalului ise penanggap, ise moderator. Adong do di tolu halak moderator. Anggo i do moderator, au do moderator. Lului hamu moderator. Paduahon, pintor didok ma goar ni ketua on. Ale, terus suamina. Oh, i do, i ma. Ndang na asing. Ala hujaha tulisan beberapa. Na naeng hudok marhite i, i do sebab i do mendorong Batak Center olo manjalo on. Manjalo topik on. Tata bahasa on. Alai adong ma kesulitan. Ndang seksi topik on. Ndang piga na olo manarioti on. Jadi kering ma acaranta i. Ninna dongan. Kata seksi on sasintongna ndang di. Sasintongna do. Dongan saulon. Alana ndang piga hita on na mangkalomohon panarigoti on. Buktina piga ma hita doang na tinggal. Ya, ndang piga. Jadi saonari mauliate ma. Songon nidok ni ito on do nangkin Nyonya Alden Siringoringo. Janggo Batak Center. Poso rohangku pake tung do angka beta do bendu angka dongan. Maka mauliate ho di terbit ma rongkopan i. Dohot ejaan. Anggo taringot tu aksara, Allahu a'lam. Molo hujaha angka buku dohot surat, nga dao hian sian ejaan dohot tata bahasa. Termasuk Pak Tambunan menggunakan tata bahasa na sala di undangan na tua saya. Lupa nasida bahwa nampuna boru di parumaenna baona, kan botona. Tata bahasa itu. Ndang pola husanga ho telepon i. Sagarupa karena salah. Apalagi na so pakar. Ibarat hudokkon, mauliate ma, selamat ma. Na paduahon, lehon hamu kesempatan di Batak Center, paniposhon masukan i. Ndang pola sakalahon na dua. Adong do halak na sai mangalehon. Termasuk laho manjangkon serapan sian bahasa asing tu bahasa Batak. Adong do na jujur hubungi au, jala sai hupatorus do iba tu amangboru Profesor Robert. Na sai mandok na binoto na i do tu bingkos. Alai ndang hualusi asa balige menjawab itu. Alai ndang boi sai hata sahalak hata tingkos. Hata torokku belum tentu hata tingkos. Alai hupasahat do i tu nasida, jala huhilala dilehon ma i tu sude inganan, molo boi nian asa sude inganan. Ndang holan Tarutung, Jakarta. Alai kota-kota besar. Boi ma ra tim-tim kecil di beliau pangidoan, terutama tu dua i, ejaan dohot tata bahasa on. Ibarat di dohononku, mauliate ma di hamu paopat, pamangudi, ulos tu dongan, sianu ma moderator. Dao. Molo i do au do moderator. Suku ketua, dan menurut hamu ise do? Langsung pamangudi. Asa iboto tu dia sundung pangkataion. I do, asa didok hamu sian Medan, nang pe ongkos buka atau. Akhirnya, mauliate ma do tu profesor i. Alai ndang so hulehon tu dongan ketua umumta dison do. Silakan, Amang. Manjangkon kegiatan on. Ate. Silakan, Amang. I do, manambori angka hata na uli. Mauliate. Memang jadi tung hubege sian penjelasan ni halak hamu luar biasa ini sebetulnya. Apa namanya, pekerjaan daripada tim satu menjadi tim lima, hamu ate, sampai habis rupanya, tidak hubege akhirnya. Pertemuan ini menjadi satu rupanya membuka masalah untuk bisa dijawab di Balige juga rupanya. Saya melihat dari situ. Boasa hudok songon i, misalnya, molo dari penjelasan tadi, kita dengar, hata Batak marcampur-campur songon i, atau bahasa Indonesia ya. Molo hubege songon nangkin i, jadi substansi daripada tulisan ini sendiri masih harus kita selesaikan rupanya. Iya. Ini belum final. Tadinya saya pikir tinggal mengetok palu di Balige. Ternyata masih diberikan kesempatan untuk memperbaiki dulu, barulah berarti satu masalah. Dan ini bukan masalah yang ringan, menurut dugaan saya. Saya tidak tahu, huboto nang cara, bagaimana caranya membentuk satu tim nanti untuk menyusun ini, bergabung mungkin dari Balige, dari Medan, dan dari Jakarta. Nah, maksud saya, kalaupun ini perlu, inilah salah satu di antaranya yang akan diputuskan nanti di Balige. Siapa kira-kira yang akan kita percaya menjadi tim penulis sampai final daripada apa itu? Ini salah satu. Yang kedua, untuk pencetakannya sendiri. Ini pun berarti harus kita angkat di sana. Siapa? Oleh karena itu, mungkin dari panitia di Balige harus mengundang beberapa tokoh yang bisa kita harapkan memberikan suatu sumbangan material, misalnya, konkret saja. Sumbangan, mungkin ada aja, siapa tahu kita minta misalnya, contohlah kita lihat, Pak Hutahaean, tolong dulu lah, membiayai hanya untuk pencetakannya, misalnya, entah siapa pun dia. Itu yang saya tangkap daripada pertemuan ini. Ya. Rupanya ada dua hal yang sangat besar. Ya. Namun, saya sependapat sekali dengan Bapak Sekjen. Kita apresiasi ini luar biasa, ya. Kalau tidak siapa, kapan ini akan ada yang suatu apa yang seperti ini? Dan ini mungkin tidak berguna bagi kita sekarang. Belum tentu. Tapi ini adalah menjadi catatan sejarah barangkali bahwa kita orang Batak itu ada bahasa Batak, ada aksara Batak. Walaupun dalam proses perjalanan ya mungkin bisa berkembang berubah. Bisa juga, songon na tahe nangkin, penyesuaian juga bisa terjadi. Songon dohonon ni halak i nangkin, dalam beberapa kabupaten aja ada empat dialek. Kemungkinan dialeknya itu. Ya, mungkin hamu ma na mangatur tulisan on, sadua ma bahasa. Ini di Balige on. Ini sama dengan artinya sebetulnya dengan di Humbang on. Sama dengan, mungkin begitu yang kita bikin. Ya, termasuk juga cara penulisannya barangkali. Jadi ini yang saya tangkap, ya, kepada kita ini sangat-sangat bagus sekali nanti. Apabila betul-betul nanti dari, apa ini, dari pertemuan ini, prakongres dan kongres ini bisa menghasilkan suatu keputusan untuk, apa namanya, mencetak tulisan ini, ini adalah menjadi referensi pokok barangkali bagi penulis-penulis yang akan datang. Itu sebetulnya yang kita inginkan daripada pertemuan seperti ini. Nah, itu dari sisi pembuatan buku. Satu hal lain lagi yang saya kebetulan beberapa bulan yang lalu pergi ke Narumonda. Karena Batak Center memberikan hadiah kepada beberapa siswa SMP Siantar Narumonda. Karena mereka berprestasi internasional dapat hadiah. Persis seperti itu saya tanya juga. Kurik. Siapa yang tahu di antara saya di depan siswa ini, SMP. Adong do pe di sian hamu na huboto hata Kurik? Ada tiga orang dari ratusan orang di situ. Apa artinya? Benar sekali. Yang di Bona Baso kita aja pun belum tentu tahu, apalagi kami yang ada di Jakarta. Nah, pertanyaan saya, terus setelah itu saya tanya berikutnya kepada gurunya, "Diajari hamu do hata Batak?" Tidak. Pahompungku di, apa, Cibubur, diajari bahasa Sunda. Di sini, iya. Daerah wilayah, apa itu, Depok. Dia diajari di sana. Di Jakarta ada bahasa, nggak tahu saya. Di Jakarta juga ada ya. Jadi, tahu. Kenapa kok di sana nggak ada? Nah, ini untuk kita semua, supaya kita ingatkan di sana. Bupati, saya sudah, apa, mengatakan ketika itu kepada Bupati, saya ketemu dengan Bupati Poltak, Pak Poltak di Balige, saya peringatkan supaya ini bisa di, apalah, diajarlah, di apalah. Jadi, saya kira pendek aja saya kira. Yang mau saya katakan di sini, kita apresiasi, Batak Center mengapresiasi dan akan berbuat, terlibat selanjutnya untuk apa ini, untuk menjadikan ini adalah, apa ini adalah bagian daripada tugas Batak Center juga soal budaya ini, ya. Kerjasama kita nanti, ya, bagaimana caranya, tetapi momentumnya mungkin di Balige, kita carilah orang-orang yang bisa. Dan tim itu sendiri harus terbentuk. Siapa saja, berapa orang? Kasih target waktu, nanti kita target waktu di Balige. Siap. Apakah 3 tahun, atau 2 tahun, atau 1 tahun? Dan kira-kira kita cari sponsor-sponsor di sana yang bisa menyelesaikan. Itu aja pengantar apa dari saya, tambahan. Siap, sudah kami catat, Amang, akan ditanggapi nanti. Terima kasih, mohon maaf saya bahasa Indonesia karena saya ngerti bahasa Batak, cuman nanti kalau makan waktu kalau saya bahasa Batak. Saya sangat apresiasi ya ide visioner dari Pak Profesor Barani, di mana tadi saya lihat itu mau udah bikin draft tata bahasa atau grammar Batak beserta dialeknya dan seterusnya dan seterusnya, gitu ya. Saya kira inilah langkah yang baik untuk melestarikan ya bahasa Batak kita itu sesuai dengan keasliannya, gitu. Kemudian di sisi lain, dua tadi saya lihat pembicaraan kita ini, Pak Tambunan sama Inang Silaban ini, kalau Pak Prof Sibarani dengan ide cetak buku grammar tadi, bahasa Batak tadi, saya lihat ingin mempertahankan keasliannya sebagaimana adanya. Lalu dua pembicara lain saya terkesan, tadi ada kata-kata adaptif, ya, kata-kata permisif, gitu ya. Nanti dari Inang itu tadi ada tata cara kita membahas sesuatu, itu adalah membentuk perilaku dan kepribadian kita, gitu ya. Di sisi lain saya lihat ini, apa, pergeseran itu adalah diizinkan, kan gitu ya. Itu terkesan saya, coba nanti komentarin kalau saya salah. Dan saya, waktu saya ketua Badan Pengelola Geopark, ya, saya dapat pesan dari luar lingkungan kita Batak bahwa bahasa Batak itu, cara dia mengungkapkan itu dan cara berpakaiannya ke ladang ke mana itu, itu tetap dipelihara karena itulah eksistensinya orang Batak gitu. Jadi orang lain adalah datang ke daerah Batak, termasuk Danau Toba itu, adalah mau melihat orang Batak sebagaimana aslinya gitu ya. Nah, itu dia. Nah, jadi di sini nanti dalam kongres ini harapan saya di Balige nanti puncaknya saya kira kita perlu suatu kesepakatan nih, apakah kita tetap mempertahankan eksistensi aslinya, kalau saya setuju ini, gitu ya, daripada mengizinkan pergeserannya, supaya, kenapa ini perlu keputusan itu, supaya kita generasi muda ini, yang berikutnya itu tidak bingung dan berpatokan, pokoknya budaya Batak itu, bahasa Batak itu adalah kita jaga keasliannya. Jadi jangan dirubah-rubah lagi. Dia itu pernah asesor UNESCO bilang sama saya, pernah saya bilang orang Batak itu caranya kasar apa segala macam. Oh, dia bilang, oh, jangan begitu pola pikirnya. Kenapa? Itu harus dijaga keasliannya. Kalau kita mau lihat orang Batak, ya begitulah caranya mengekspresikan sesuatu. Yang penting, kata dia sama saya adalah orang datang ke Danau Toba ini merasa nyaman dan aman. Itu saja. Kalau cara bahasa apa segala macam itu, tolonglah dipelihara, karena kita bisa melihat dari situlah, inilah orang Batak, kata dia. Kalau orang yang tahu bahasa Inggris, dia bilang, "Ngapain saya datang ke Toba?" katanya. Kalau orang berdialek bahasa Jawa lembut-lembut, "Ngapain saya datang ke Toba?" gitu. Nah, jadi ini adalah salah satu kesepakatan saya kira nanti perlu kita putuskan, ya, sehingga kita, generasi muda kita bisa berpegang pada keaslian tadi. Terima kasih. Lanjut saja, saya kira bagi yang memberi tanggapan atau pertanyaan. Jadi, au Warhusum Marmasiagian, songon on tanggapanku, torangku, mauliate ma jolo hudok tu hita sudena na pungu dison, na rimpa pungu dison. Ala las situtu rohangku marnida hita na torop on, boi mangalehon tingkinta laho mangarangarangi pangkataion taringot tu hata Batak. Jadi manaringoti na pinaandar ni tulang Sibarani, tulangku do marga Sibarani. Tutu ringkot do di hita manjangkon hata-hata ka istilahna mangain ningku ma, mangain hata na sian duru, sian jau. Ai alana songon na nidok ni inang si Silaban ate, inang Mida Silaban, nangkin situmala sinda toho do. Aha dohonon i? Jadi dohonon giring-giring marputor, manang na batu margiring-giring, marguling-guling. Alai, adong alaina, otik. Nang pe so adong hian dope tong tabaen hata i, anggo tasungka-sungka, boi do. Isarana songon on. Ndang diboto torop jolma dope ra hata Batak, sugarina hata Batak ni bandar. Alai molo tasungka-sungka mangalului on, boi do. Parsiborhatan ni hopal habang. Bandara ma i. Boi kan? Hape ndang hita mandokkon i, sugarina ma jo. Ah, i ma jo. Jadi adong tong na taringot tu na i pinandar ni amang si Poltak Tambunan. Toho, adong do songon nangkin nga dipandar tulang Sibarani, memang adong do, tutu adong do morfologi, fonologi. I ma na nidokna i tongan di hita Batak adong tolu. Tolu disi na nidokna asing pangguriton, asing panurathonon di Latin, asing pandohan. Isarana songon on. Ala tongon nuaeng au dison juri ni a, juri ni aksara saja. Jadi molo angka, tulisan angka, pandohanku sonari kan angka, molo hira-hira binege angka, double K. Hape panurathonna di aksara angha. Hape molo pangguriton di Latin angka. Nah, itu, i ma hamoraon i sada, tidak perlu pamagoon i. Jala unang adong songon on. Dos do pangaturhonon ni hata Indonesia, molo nidok ni inang-inang Mida Silaban nangkin tata bahasa i kan, dos do pangaturhonon ni a, ndang boi dos, bahasa Indonesia ndang boi dos pangaturhononna tu hata Indonesia, hata Batak. Alani aha so hudokkon songon i? Justru gariada hita ingkon marlas ni roha, marbalga ni roha manjangkon hata Batak, alana adong aksaranta. Jadi ndang boi songon, ndang songon hata Indonesia. Sonari bereng hamu ma KBBI, Kamus Besar Bahasa Indonesia. Mansai torop disi hata Arab, hata Turki, hata Mesir. Suka-sukanya aja itu, masukin aja itu di situ. Tak apa-apa di situ. Kalau orang Batak enggak. Kalau enggak ada di aksara yang 17, tidak bisa masuk. Tidak bisa masuk. Aha ma na ratas, apala gaja danga, bawa ianya iu. Itu aja nggak boleh, di samping itu nggak bisa. Jadi kalau ada cinta itu bahasa Batak, tidak ada itu. Jadi kalau ada tulisan cinta di kaset Batak, judulnya lagu Batak, nah, itu bukan lagu Batak, lagu Indonesia. Ditulis lagi lawak Batak, nah, aha lawak? Bergaya Batak, nah, mantap. Terus tuh. Tarsongon i do tuh, jadi ndang na huheran na mangolati au mangorai asa tajangkon hata-hata sian jauh, tidak. Kalau memang betul-betul tidak bisa lagi kira-kira kita pikirkan, ada bahasa Batak, ya memang harus, harus, itu keharusan. Itu artina hita na marpungu on dison sebenarnya, menurut saya, sekilasna. Mauliate do dohonon, torop dope hita nga naeng nga dos potang dohonon ni, torop dope hita tong na dison on. Berarti botul-botul do tareat rohanta na naeng patimposhon hata Batak, hapatahonon ningku ma jo pungu tu luhutan. Ah, jadi au sandiri taringot tu nangkin hupature do nangkin tu amang Poltak Tambunan, nunga adong hupature-ture, adong hira tata bahasa Batak. Jadi tarsongon itu i surat jolma, si Singamangaraja inna. Salah, penulisannya salah. Si Singamangaraja. Jalan si Singamangaraja inna. Salah, Jalan Singamangaraja sebenarnya kalau mau ditulis ya. Nah, gitu. Mata ni ari inna, sebenarnya mata ni ari do. Molo mandokkon mata ni ari. Itu yang baku. Nah, makanya dulu kan ada istilahnya mata ni bulan inna. Itu. Nah, jadi otik so sadia sian na hudokkon i, ba sian dia ma mamparkorhon i, mauliate. 5 hari ma pesta on. Lanjut ma ate. Botari, baru sebentar. Ya, selamat sore. Mau bertanya. Begini, mau menanggapi tadi yang ditulis rencana dari Amang Profesor Sibarani, mengkonsep bahwa ada sebuah, apa ya, buku yang tentang tata bahasa Batak. Kalau saya memang berharap ini, Santabi Sitahe, Amang. Oh, buat Santabi. Oh, Yuri Sagala. Sian Surat Budaya Bandung Institute. Lanjut. Sebisa mungkin kosakata tadi itu dan tata bahasanya seasli mungkin. Tapi menyesuaikan juga dengan kondisi-kondisi yang ada empat daerah yang disampaikan oleh Inang Boru Silaban, adong nangkin di Toba. Adong nangkin di Toba, di Humbang, Silindung, dohot Samosir. Na songon dia kan do di buku bahasa daerah nami na pas tingki SD, disi didok inna masusuari. Adong didok na simandokkon masisuruari. Masusudu, masisuruari. Ai, songon-songon i na, sibarang. Muse, naeng manungkun muse, boha do tanggapan ni damang tu pustaha ni surat ni Ompung Van der Tuuk, Herman Leopold Van der Tuuk. Alana kan, hea do hubereng adong somal na mangkatai hata Batak kan, adong janggal i, adong sada buku ni surat ni Ompung Van der Tuuk, Bibel Hata Toba. Adong sada leteng i songon tandana songon buricak ibana. Buricak. Kecil. Buricak. Nah, hape molo aha kan, molo songon na somal dijaha, dah, jarang do be songon i. Muse adong leteng i, adong dua guat di siamun ginjang. Dua guat buti. Nah, pe nang molo di parsiajari hami tingki sikola ndang adong patudu songon i. Itu kan aksara Batak. Muse, dohot aha kan, tarsongon na adong muse na janggal-janggal dibege, tarsongon na di pustaha Batak, di Bukan membuat kita tidak menjadi bangga, justru kita malu. Kenapa? Saya kuliah di Undip, saya kuliah di, apa, saya S1 saya di USU. Nah, waktu saya kuliah di Undip, saya tuh berusaha untuk belajar bahasa Jawa. Nah, kenapa waktu ketika mungkin lingkungan atau bagaimana, saya nggak ngerti. Kita tidak dibiasakan untuk berbahasa Batak. Nah, yang berikutnya, yang menjadi perhatian dan mungkin sedikit menjadi kegelisahan saya, saya nggak tahu generasi yang ke depannya. Karena yang saya lihat, anak-anak sekarang itu mereka lebih sulit bahasa Indonesia daripada bahasa Inggris. Apalagi mungkin sekarang lebih sulit mungkin bahasa Batak. Nah, kalau boleh, ini menjadi saran seperti tadi kata Amang Tampubolon dari Ketong Batak Center, ini mungkin menjadi perhatian kita. Benar, seperti kata Amang Tampubolon bahwa di daerah Bekasi, sekolah itu sudah diwajibkan untuk ada pelajaran bahasa Sundanya. Nah, kenapa kita tidak salah satu mungkin bisa seperti itu, atau mungkin ada berbagai alternatif atau berbagai cara solusi yang bisa kita pikirkan bersama untuk bagaimana ke depannya, berbahasa Batak itu kita bisa lebih disosialisasikan dan membuat semua orang itu, "Ini loh ciri-ciri daerah saya, ini loh, saya ini orang Batak, saya bangga bisa berbahasa Batak." Jadi itu mungkin salah satu, dari tadi saya dengar yang sudah dipaparkan para pemateri, para pengajar itu luar biasa ternyata bahasa Batak itu. Bahwa itu ada strukturnya, ada, apa, kosakatanya, jadi tidak kalah dengan bahasa-bahasa lain. Jadi mungkin itu sedikit yang mungkin saya sampaikan dari saya. Terima kasih. Terima kasih, Inang Wilma. Sekali lagi kami menangkap jelas apa yang menjadi masukan Inang. Yang pertama saya review lagi. Ada tadi sana. Oh, ya. Tong diboto nai. Ini ya, emang. Tampubolon, Citigoron. Terima kasih. Bahasa Indonesia mau teh? Saya Tigor Tampubolon. Ada beberapa hal yang mau saya sampaikan. Yang pertama, ketakutan terhadap lunturnya atau hilangnya budaya Batak sebenarnya bisa dijawab dengan memasuki dunia pendidikan. Misalnya, bahasa Sunda mulai dari level TK sampai SMA itu diajarkan. Dan ada buku panduan. Kemudian bahasa Jawa juga demikian. Jadi mereka tidak takut punah. Sekarang bahasa Batak tidak ada pengajaran itu di level SD, SMP, SMA di kawasan penutur bahasa Batak di Toba. Dan ini yang harus menjadi satu rekomendasi dari kongres ini, bagaimana bahasa Batak itu menjadi materi pengajaran di sekolah, mulai dari SD, SMP, dan SMA. Dengan adanya itu, maka kepunahan bahasa Batak kemungkinan kecil akan tidak terjadi. Itu yang pertama. Nah, jadi kongres ini kita harapkan memberikan rekomendasi itu. Kita sudah beruntung. Sebenarnya bahasa Batak ini atau orang Batak sangat beruntung dibanding dengan suku-suku lain. Mengapa? Karena Universitas Sumatera Utara sampai sekarang masih mempertahankan program studi sastra Batak. Tetapi di level SD, SMP, SMA-nya dia lenyap. Itu persoalannya. Nah, jadi tidak semua universitas atau suku yang dibuka di universitas prodi ini. Yang ada sastra Minang, sastra Melayu, sastra Batak, sastra Jawa, sastra Sunda, dan sastra Bugis, serta sastra Bali. Hanya ini yang ada di level universitas negeri. Tetapi kita kekurangannya di Batak, SD, SMP, SMA-nya nol. Jadi kita berharap kongres pertama ini merekomendasikan kepada pengambil keputusan di negeri ini supaya bahasa Batak menjadi materi pengajaran di SD, SMP, dan SMA. Itu yang pertama. Yang kedua, kita harus menyikapi betul bahwa segala sesuatu harus menyesuaikan diri. Kalau tidak, kita bisa punah. Jadi kalau tadi amang penanggap yang tadi mengatakan kita harus kembali ke aslinya, saya mau mengatakan aslinya dipertahankan, tetapi yang tidak ditemukan bisa ditambahkan. Misalnya huruf C tidak ada dalam aksara bahasa Batak Toba. Tetapi bisa kita masukkan itu karena memang huruf C sudah banyak sekali dipakai dalam komunikasi bahasa Batak. Ya. Tetapi siapa yang bisa, seperti kata pembicara tadi, lembaga mana yang berhak, berkompeten memasukkan ini menjadi sesuatu keputusan yang bisa kita kerjakan bersama-sama? Itu aja saya rasa. Jadi, harapan saya bahwa kita harus selalu menyesuaikan diri dengan perkembangan supaya kita tetap bisa eksis di bumi Indonesia ini. Terima kasih. Mauliate. Baik, saya kira langsung saya simpulkan saja beberapa pertanyaan yang disampaikan oleh Damang Dainang di sini. Yang pertama dari Pak Sekum, Pak Sirait tadi mengapresiasi bahwa Batak Center siap untuk membantu pasingkophon penulisan tata bahasa dan ejaan, dan juga tadi ditimpali oleh Pak Ketua, Ketum. Kemudian Abangda Alimin Ginting, bagaimana dari aspek apakah mempertahankan keaslian atau adaptasi tentang berbagai hal tentang persoalan kebatakan, utamanya tentang tata bahasa. Kemudian dari lae saya, Marno Siagian, diupayakan untuk menuliskan unsur serapan itu dengan menerjemahkannya dengan bahasa Batak. Diupayakan. Ternyata apabila tidak dapat dicari padanan katanya, ya dituliskan adalah serapan itu sendiri. Nah, kemudian dari lae saya Sagala dari Bandung V Institute, luar biasa apa yang kalian kerjakan, kami sangat mengapresiasi itu. Ini izin saya menjawab tentang aksara Batak ini, bahwa pada awalnya aksara Batak itu adalah tulis dengan manuskrip atau tulisan tangan. Kemudian berbagai masa aksara Batak itu dimasukkan ke dunia percetakan, sehingga ada lahir varian-varian font. Secara komputer ada versi Van der Tuuk, ada versi Sending, ada versi Le Ducres, ada versi Surat Pustaha, dan versi yang kita bisa download sekarang di komputer. Apakah huruf T Latin saya sama dengan lae Sagala ketika kita menuliskan di sini? Saya kira tidak sama. M saya tidak sama dengan M yang dituliskan beliau ini. Tetapi ketika dia dimasukkan ke aksara Batak, apakah itu font yang benar? Kita lihat dulu bagaimana sumber asalnya atau manuskrip itu. Mohon maaf, saya sudah membaca pustaha laklak. Saya katakan ratusan pustaha, saya bisa membandingkan bentuk induk surat A untuk pustaha yang satu dengan pustaha yang kedua. Karena yang menulis itu kita anggap adalah cendekiawan yang terdahulu itu sebagai profesi datu, berbeda tulisan datu si A dengan tulisan si B, sehingga itu berbeda bentuknya. Jadi, apakah memang yang seperti apa yang kita pilih? Itu kesepakatan kita, dan kita sudah membuat kesepakatan apabila nanti itu menjadi kesepakatan yang sudah bulat, ada penambahan huruf C, ada K, ada bentuk huruf yang lain. Meskipun orang Batak zaman dahulu itu sudah terampil untuk mengadaptasi, misalnya nama William itu dituliskan dengan Willem, kemudian Frederik itu dituliskan dengan Derek, Aceh yang pakai C itu dituliskan dengan AT, C, Atse. Kemudian orang Cina tidak disebut dengan orang Cina, tetapi orang Sina. Tetapi ada kata-kata yang tidak kita biarkan poltah, padahal ada poltak. Maka kita akan membentuk nanti sesuai dengan kesepakatan, apa ini, forum ini untuk membuat font yang baru. Itu saya kira. Kemudian, Ibu Wilma Silalahi tadi satu poin dengan Abangda Tigor Tampubolon bahwa sebenarnya pengajaran muatan lokal salah satu pintu jalan pulang untuk bagaimana merevitalisasi kebudayaan. Saya juga sependapat, harus adaptif dan ada nilai-nilai yang harus diinternalisasi sebenarnya. Jadi kata galang mula ni harajaon barangkali jangan ditafsirkan menjadi suap. Tetapi itu sudah harus dipikirkan apakah galang mula ni harajaon itu bisa diinternalisasi dengan nilai yang kekinian, yang tidak melanggar dari segi aspek hukum. Itu saya kira, ini saya berikan tanggapan, dan mohon maaf apabila tidak semua bisa memberikan tanggapan atau saran, tetapi panitia siap apabila memberikan pendapat melalui, apa, media yang disediakan oleh panitia. Barangkali kita harus sepakat apakah cukup 3 menit menjawab per masing-masing narasumber. Ini diatur tersendiri, saya persilakan dimulai dari Abangda Guru Bolon. Mauliate. Molo sian au hilala na manungkun sian floor dohot sian pananggap, atau ma ingkon hulean komentar, hulean tanggapan. Alana tu hita do, tu tim. Jadi hupatandahon ma jo ti, ma au sian Toba ma. Molo didok nangkin Batak di luat manang dialek, au dialek Toba ma, Sibarani. Ai au tubu jala magodang di Kecamatan Laguboti. Jadi molo hata na hupangke on i ma hata dialek Toba. Toba Holbung. Ndang na rupani bahasa Toba, alai Toba Holbung. Generasi tahun? Generasi, molo di Sibarani hami, molo di sukun ni tulang, nomor 16 ma. Generasi pada tahun, sama-sama di Toba, 70, 80. Oh, oke. Jadi, baduk tamat SMA ma mulak tu aha, tu Medan. I do rana sukun muna te. Jadi, tamat SMA ma au tu Medan. Jala torus do hampir sahali saminggu, sahali 2 minggu tu Toba. Jadi tu Toba dope au ningon ma. I do tong alana jotjot i ma mulak. Ala mangolu dope tong natuatua i, bapa. Na hudok dison ndang i. Na dohot do hami antong sada tim, i ma na di tanggapan ni inang Mida. Jala na mangkatai on, nangkiningan i, dohot do tong tim i. Jala tangkas do on, molo hubereng do, ba dumenggan do hata Batakna sian au. Dugaanku, mungkin dumenggan do hata Batak umpolin di Humbang sian di Toba, ai anggo umur tua do au. Songon i nang on ma gabe, ai aha do, ai sekolah porlu nda titel hita, ai molo di aha i, di SKI sebagai aha do ho? Wakil ketua do ho ra ho? Pamarai. Aha do ho? Wakil, ai do ra. Iya, wakil ketua memang. Ai so na porlu hami struktur. Na porlu hami karejo do tong. Masisonggahan nangkiningan i. Masisonggahan di grup. Au nangkin na so ro ison. Aduh, ai au tangiang ma sian au inna dongan. Ro nian mandokkon, ai so boi holan tangiang, ndang sai ulaon ni tangiang, ai daong bah. Ai satonga ni tangiang do ulaon inna i so, bah i so songon i ma parbaran. Inna mandokkon i nangkin sian Toba. Na mangalusi on Batak na di pangarantoan do i. Tanda do damu nangkin masih di Guru Tampubolon i. Guru. Ai dohononku tanda do. Ndang dohononku i sian Toba Holbung. Ai Tampubolon memang par Toho bunggi, alai dek na bara do ra manang na di parantoan sado i. Alai bahasa Batak do dipake, tong do ingkon diadaptasi sude i. Baru sekretaris, sahuta ma nasida. Sai niluluan do nian, unang sian Toga Sihombing sude. Ai Toga Sihombing do. Boru Silaban, Silaban, dung i Lumban Toruan, Nababan, baru Hutasuin. Boto ra sian Toga Sihombing i. Hulului hami ma sian Toga Simamora, nanggo pala di Purba, manang Manalu di Batang Raja. Ai beha adong tong sian i, tong, lek hamu goar-goar na boi gabe tim. Ai do, na mangalusi hata ni amang ketua do nangkin do sekjen. Dung i, adong do penulis nami, sadungka rata i adong asa gareja pe di Nelson, Sitanggang. Natal, Natal i do, Natal do, Sitanggang. I ma penulisna, tu bagian naung masuk i Sitanggang, sian Samosir. Jala penanggap-penanggap, pembahas-pembahas, adong na profesor, adong na memang semua latar belakang kebahasaan, adong do tong sian Toba i, adong sian Humbang, adong sian Silindung, songon na asing i. Laos i ma mangalusi hata ni inang nangkiningan, tung manat do hita mamereng, ibaen na binoto, ndang ala ingkon na sintong di hatangki di au i, di Toba Holbung ma i. Jadi annon memang boi do dalam bentuk catatan kaki. Modelna. Ni on, hera dibereng ma na dia na lebih representatif. Nah, lebih umum. Ai belum tentu sarupa umum tu representatif. Mana yang lebih umum atau lebih representatif? Alai dibaen ma isi anggo di Silindung songon on, di on. Lebih apit. Lebih apit. Ini bentuk kompromi dalam penulisan. Itu bentuk kompromi. Taringot tu na so adong na jolo di fonem, i ma ilmu fonologi nangkiningan i. I do manjawab i, ndang adong na jolo. Ai ndang diboto ompungku antong mandokkon kaca. Hasa do. Alai ndang ompungki be au. Ai budaya itu adalah budaya yang kita hidupi sekarang ini, bukan 1500, 200 tahun yang lalu. Alai anggo adong do songon na didokkon ni amangboru on holong, bahasa ikon cinta do on. Holong. Alai unang gabe samat antong, jadi samat i muse kan. Marhata gabe songon ompungku au manang ompung ompungku au. Ai pajumpang au do samat ningku. Ai mangalusi na didokkon ni inang nangkin do amang on. Unang mangaleai be antong molo berbahasa. Ai gabe mangaleai di gabe samat didokkon camat. Ala boha, ala ingkon polini iba tu na jolo i. Ai ndang na jolo i be au, nga hudok nangkiningan. Obat didokkon ni Pak Alimin juga. Ai molo ro au songon pakean ni ompung ni ompungku, onom generasi kali 20, 120 taon na salpu, kadang itu urusan ni amang kito do na, urusan ni tangkap polisi. Tangkap polisi. Na gila pe Prof Sibarani, inna. Ai ro marsalawar. Ai da tung marsalawar da jolo da. Molo diolos sudah buti. Apalagi hulului muse laklak i. Ndang ulos sebangke. Marsigarek hamijom. Marsigarek hamijom ma muse ro. Hape ang muse tungo tong isi. Belum ingan. Tungo iba. Belum. Nah, alai na uli na jolo i tradisi budaya i. Nah, pauliuli do tong i. Alai laho pauliulihon ala so adong be, maka kita bisa menggunakan yang baru. Au do goarna adaptif antong. Ini adaptif ini. Bahwa UNESCO menginginkan yang sebenarnya, toho na didokkon nasida i, itu perlu. Maka saya setelah 8 tahun meneliti mengenai hal seperti ini, dan tempat saya di Tipang, ya kan, huboto sude sudut-sudut ni Toga Simamora atau Toga Sihombing, huboto sude di Humbang. Ala disi au, saya menemukan satu konsep besar, itu adalah cultural transformation. Cultural transformation itu selalu harus ada. Kita ini bertransformasi kita ini. Alai molo laho au tu keperluan ni tradisi budaya na dihaholongi ni UNESCO, ya, kita pertahankan itu. Alai molo adong na baru, ndang gabe so allangon antong, ndang gabe so tiopon i. Nah, i do ra nidokkon ni Adinda Wilma, na, Wilma Silalahi, ai adong dua halak on, adong si Alma. Na ibahon, nangkin songon ni Wilma Silalahi, kita harus jelas memang di mana tempat yang harus kita gunakan bahasa Batak itu, mulai tu adat dan sebagainya. Dan itu akan, apa namanya, kita bisa gunakan juga bahasa Indonesia, kata Indonesia di tempatnya. Ulala mansai porlu do tu angka amanta pandita tu. Molo marjamita ibana di daerah Toba, apala polin ma nian, itu hata Batakna. Alai anggo di kota on, ba mungkin unang gabe bingung antong jemaat i mambege, ala gabe so iboto, sai lului nunga hata i tong, sada hata ibana, firman gabe so ibege be. Holan mangalului hata na sulit i. On ma na tadok, saya kira yang pertama tadi tanggapannya adalah adaptif gitu. Molo nggak setuju hita, kita akan share juga ini. Satu itu adaptif. Satu keputusan di sini yang akan kita bawa ke, apa namanya, Balige, tu sude ma i harus adaptif. Molo adong do, unang pola pinangke tong parang. Ise parang iba ningon. Ala adong do hata golok. Ai itu amang boru itu. Golok pe bahasa Indonesia do. Golok pe bahasa Indonesia do. Rabi. Rabi. Alana molo sai talului annon, ai abi tope, so na bahasa Toba i. Molo mangalului hita. Ini bahasa Sanskerta, abi. Jadi unang gabe loja hita tusi. Intinya adalah adaptif. I do na hubereng nangkin parjolo sian hataionta, sian pananggap, mulai sian Pak Tambunan. Na paduahon, molo setuju hita amang, ya memang itu akan kita buat adaptif itu. Na paduahon, mengikuti seluruh bahasa Batak di semua dialek-dialek, nga hualusi nangkiningan. Ingkon disi do baenonta. Nah, jala sungkun-sungkun nangkiningan, tarboa ma carana asa boi sude hita annon marparsaulihon keputusan i, tajaha, nga mura tong ala adong do media komunikasi, bisa dibuat nanti dalam Google Form dan sebagainya, bisa juga untuk masukan, bisa juga kita kirim, gitu. Itu paling tidak begitu. Alai anggo na sosialisasi hita tu sude halak Batak Toba, ba ndang mungkin. On pe nga hebat on. Tabaen di Jakarta on, tabaen muse di Toba dohot di angka na asing. Na patoluhon, nah, yakin do au anggo istilah-istilah, ndang mungkin adong istilah-istilah keilmuan di hata Batak. Alai jawabanna nangkiningan, molo leak ni na boi nian, tabaen ma dalam kurung hata Batakna. Tarlumobi tu judul-judul dohot topik-topik na penting. I ma keputusanta, bukan keputusan, ya, ini saya kira tanggapan yang berikutnya. Nah, yang keempat, memang benar, alai on ndang di tata bahasa on. Godangan di ejaan. Memang kekayaan ni kebudayaanta sian segi bahasa do lain mengucapkan atau melafalkan, lain menuliskan. Alai las rohangku nangkiningan, ala di pangkataion marhusip-husip hami dohot Amang Tambunan, dung i songon na diolopkon diaminkan Inang boru Silaban, hera sarupa pemikiranta. Boha do manulishon, manurathon tingkos, Amang? Hira-hira. Tingkos. Ya, manurathon. Tingkos. Bagus. Au gotong mandohon tinghos. Manunghun. Manunghun. Dia berpikir bahwa segalanya itu adalah aksara. Tidak. Aksara itu datang setelah berapa generasi orang Batak. Iya, betul. Jadi gabe, ndang gabe tinghos. Gabe, siapa bilang tidak ada K dalam bahasa Toba? Tidak ada di awal. Di akhir ada. Banyak, di tengah ada. Jangan, alai gabe didok ma goar tulang on gabe si Poltah. Nda. Di awal yang tidak ada. Di awal suku kata. Anggo ilmungku ma jo iba. Di awal tidak ada. Kecuali kata-kata yang diadaptasi, songon kode, kata kode baen na. Karupuk. Nah, karupuk. Nah, ini adaptasi di. Nah, jadi, ndang na gabe songon Batak baen, kecuali ini ada nanti, tidak ada dalam bahasa Batak asli fonem, fonem potong i. Iya, fonem. H, K di depan suku kata. Bukan depan kata. Jadi unang annon didok, ndang gabe apa, harus manunghun ma jo, bukan begitu. Tinghos gitu. Nah, inilah kira-kira. Itu dipelajari, ada nanti itu di, apa namanya, di ejaan, dan juga di tata bahasa. Itu di fonologi lah saya katakan tadi bahwa akan bertambah fonem orang Batak. Ai halak Batak do tong. Ai ma jaya sulo ko camat. Ndang gabe samat tu do tong. Calon presiden. Calon presiden. Ndang gabe salon presiden dohononku bahwa salon ni presiden gabe salon presiden manong calon. Ah, gitu. On ma na, oh, ini kan bagian dari pemikiran kita. Alai godang do so setuju be annon. Alai yakin do hita on tong setuju be on. Nga setuju be on tong, ala nga tarangrangi. Dung i berikutna, itu ilmu asimilasi tadi itu. Kalau yang lain mengucapkan, lain menuliskan. Itu asimilasi ada yang ke depan, itu namanya progresif, ke belakang ada regresif. Jadi, pat, kaki, berakhir dengan bunyi T, itu tambah H, itu menjadi TT, menuliskan. Tidak bisa tidak. Nah, itulah matematikanya. Pathu menjadi pattu. Tapi itu pat tambah hu. Nah, dia ke depan dia, makanya dikatakan progresif. Tapi ompung tambah hu itu yang resiprokal. Dua-duanya berubah itu. Diucapkan menjadi ompungku. Mengucapkan. Nah, kalau dia ke, apa namanya, yang ke depan dia, itu biasanya yang asimilasi di nasalisasi. Bahasa Indonesia juga bisa begitu, tapi khususnya bahasa Toba. Misalnya M nasal tambah B, itu menjadi BB, mengucapkan. Itu membuat menjadi mambuat. Songon na didok ni anak i, ndang huboto be mambuat on ninna, ndang bahasa Batak tong. Itulah kekayaan itu. Ada ilmunya pula itu. Jadi bukan diduga-duga, tapi ada kepastiannya. Oke. Keenam itu pola struktur. Nah, ini saya, dari sini saya belajar ini. Dan ini akan diubah nanti itu sedikit lagi ditambah, bukan diubah di apa, tapi ditambah dari nang penanggap berdua tadi. Saya kira akan ada struktur wacana yang menunjukkan kesopanan. Bagaimana struktur kata untuk memulai dan mengakhiri. Itu struktur wacana. Itu silap, itu bukan silap ya, itu saya kira masukan dari sini juga. Sehingga bahasa bukan hanya pada pola sintaksisnya, tapi pada pola diskurs atau wacana. Jadi ada struktur itu yang harus kita buat karena itu sangat penting ya. Yang berikutnya itu adalah perlu menetapkan tim ejaan, tim aksara, dan tata bahasa di Kongres Kebudayaan Batak Toba di Balige. Berikutnya, mencari pencetak buku dengan e-book, sedangkan tadi tim itu bekerja, lalu pencetak buku, kemudian itu dua saya kira dari Batak Kongres. Tepuk tangan untuk Batak, apa, Batak Center. Nah, itu para Kongres Batak Center. Saya harus katakan meskipun belum dilantik, saya, apa namanya, diusulkan, diangkat oleh beliau juga menjadi ketua Batak Center Sumatera Utara. SK untuk kami sudah diberi dan itu manat do hulului dongan tusi. Ala goar Batak, adong imana Mandailing, adong Simalungun, adong Karo, adong Toba, adong Pakpak. Jala olo do nasida. Ya kan? Baru tim departemen-departemen, nggak usah satu Batak Center, adong memang, apa namanya, konfirmasi, alai dung huberi penjelasan, ya ternyata memang dibolehkan. Jadi memang kita menunggu waktu yang tepat nanti. Kalau ini menjadi resmi nanti, mungkin Batak Center wilayah Sumatera Utara juga akan bisa membantu untuk dua program penting tadi. Itu yang paling penting. Songon artina tahatayonan no do kongres kalau ini tidak jadi. Tidak ada artinya kalau nggak jadi. Harus jadi itu. Buku yang 500 halaman itu, 400 sekian halaman itu. Ejaan dan sebagainya. Film dokumenter kita punya tim, tapi tadi seperti yang diarahkan oleh Dirut BPUDT, kita perlu dana untuk itu karena bahan-bahannya mesti dari luar negeri, kemudian juga nanti membuat filmnya sehingga bagus ditonton. Yang terakhir, ini dari teman-teman semua saya kira, termasuk yang terakhir berbicara, bagaimana menetapkan waktu dan materi kongres berikutnya, termasuk materi yang sudah berulang-ulang diusulkan, yakni buku ajar. Saya pikir sampai dua kali pemilihan bupati, belum bisa ini kalau kita serahkan pada mereka. Tapi kalau kita yang membuat, Bagaimana buku ajar untuk kelas 1 sampai kelas 12 tentang materi kebudayaan, bukan materi bahasa Batak, materi kebudayaan. Tapi di situ semuanya. Jadi di kelas 1 akan diajarkan misalnya kesopansantunan. Ada di bahasa Batak itu, ada dari sastra itu, ada di parhundulon itu, ada berinteraksi dan sebagainya. Jadi, iya, pantun hangoluan, tois hamagoan ninna nasida. Artinya kelas 1 sampai kelas 12. Saya pernah buat kurikulumnya itu sampai kelas 9. Ya, tapi masih tetap kurikulum karena tidak sampai ke kelas 12, karena kalau kelas 10, 11, 12, rupanya sudah di provinsi itu. Artinya sudah mulai ada bahannya. Nanti kita buat, kalau itu menjadi materi kongres di yang kedua, apakah kita sepakati sekali 2 tahun, itu berarti di 2024, atau 3 tahun di 2025. Nah, saya kira kalau itu kita lakukan, dan yang kedua yang penting banyak orang lakukan, sampaikan bagaimana mengenai adat istiadat, baik itu di lingkungan keluarga atau Tanah Batak maupun di diaspora yang ada di kota-kota di luar Tanah Batak, bahkan di luar negeri. Konsepnya udah tahu kita caranya. Selalu nanti membuat mana yang harus muncul itu harus ada, tetapi variasi itu bisa buat catatan-catatan kaki itu. Jadi yang harus ada itu harus, apa namanya, kita buat. Mungkin semacam tagline-nya bisa kita ambil dari masukan-masukan dari yang pernah dibuat oleh teman-teman di Jakarta, di Medan, dan sebagainya. Tapi intinya adalah sederhanakan pelaksanaannya, tetapi lestarikan maknanya. Kira-kira begitu. Makna yang harus ada itu tetap ada, tapi variasi ini ya bisa macam-macam. Tapi intinya lebih kepada pelestarian. Songon i ma huhilala, amang dohot dainang, kira-kira impola ni na tahatai. Nah, ini juga akan kita coba buat di media sosial, nanti kita sampaikan ke Batak Center, sama seperti yang kita buat juga di IAKN. Perlu ditambah sebelum dimasukkan ke, apa namanya, ke media sosial, sekaligus ndang pola perlu be tanda tangananta. Nah, inilah kesepakatan kami. Kalau sudah ada itu di media sosial dan bisa juga diperbaiki, saya kira tidak apa-apa. On ma na boi tanggapan sian hami, siboanon nami gabe oleh-oleh tu Medan. Anggo angka na asing i memang luar biasa, kita apresiasi juga, termasuk pekerjaan besok ada fashion show katanya. Godang manelepon au, angka donganku sasikola hian. Naeng ro tusi sogot inna, marhua, ibu-ibu do. Fashion show hami ibu-ibu inna. Molo songon i, ndang marpakean Batak pe sogot au ba ningku, so tung boti tarik hamu do au fashion show ningku. Maka songon i baen do, ho pakean Batak saonari, marvideo ne, marvideo nangkiningan. I do sebetulnya sipakeon. Ninna. Artinya luar biasa, ya, bahwa ada ini dibuat. Saya sepakat. Ini nggak begitu seksi yang empat ini. Ini sebenarnya kalau mau dibuat ini kongres bahasa ini yang pertama ini. Tapi lebih bagus kita buat kongres pertama kebudayaan Batak Toba dengan topik itu. Kita pancing juga, apa namanya, benda-benda budaya. Nanti kita buat lagi. Alana ndang boi tarula hita sude habatahon i sekaligus. Ya, pelan-pelan tabaen, pelan-pelan. Tapi dia songon na nidok ni tulang Tambunan nangkiningan, boi do godang ni hataan, alai otik do na boi ulahononton, dalanhononton. Saya kira kita memilih itu. Jadi memang kita berdoa bersama dengan tim, terbentuk tim itu, kalau bisa setahun setelah kongres itu mesti selesai tercetak. Tentu bukan hanya tercetaknya yang dikejar, tapi ini juga bagian dari kita mensosialisasikan. Tarsongon i ma, amang dainang, mauliate ma. Langsung ma. Oh, iya, iya. Lilik pe tulang boi do. So na mulak hami saonari. Songon on amang boru. Naung ditaruhon hamu do na gabe, katakanlah, pembulatan percakapan kita sehari ini. Saran saya, saran kami, unang sisoada na taula marsogot, paling tidak dalam rekomendasi Balige ada mengenai dua hal. Pertama, mengenai tata kelola adat, paradigma tata kelola adat yang esensial, efektif, dan efisien. Dan yang kedua mengenai Women 20, perempuan Batak. Alana taruhon tarsongon dalam mendunia do i. Rap hadir do hita annon di November, Batak Center di G20 na di Balige. Saran. Olo. Olo, Tulang. Asa saling masingotan hita muse, holan tentang tata bahasa do nangkiningan on. Olo. Ibaen dongan ma muse angka na asing i, kita serahkanlah ke Batak Center. Holan, tapi holan tata bahasa do on, alai masuk nangkiningan sian. Jadi mauliate ma, ise annon moderator manang na pembicara, asa dicatat, opat panel tahe. Sudah ada. Ya, kemudian ada juga kegiatan yang lain. Iya, baik. Mauliate, mauliate. Mauliate ma, langsung ma. Mauliate, kepala jamnya, ada pertama, nggak perlu, kepala, saya menghimbau tu Batak Center, nangkin tahatai Van der Tuuk. Kuburan ni Van der Tuuk terlantar di Surabaya. Jadi, hulala molo Batak Center, ya, paling tidak diinisiasi untuk paling tidak coba penghargaan. Ai terlantar, sangat terlantar kuburan ni Van der Tuuk di Surabaya. Paduahon nangkin dihatai taringot tu kurikulum hata Batak. Asa parsiajar hata Batak. Unang, molo songon dia pikiranku, pikir mengenai sastra di sekolah. Sastra menjadi tidak ramah ketika dipaksakan anak-anak itu belajar. Hulala, tingkos sudah dok ni Amang Sibarani nangkin, ndang pola bahasana i, alai pesan-pesan moralna i pamasuk di belajar, asa mereka bangga. Ai dung bangga imana menjadi orang Batak, bahasa itu soal kedua. Nah, godang do, i do na kendala tu, ndang bangga. I do, ndang bangga menjadi orang Batak. I do, bah, boru ni tulang Tampubolon i, bang, na uli-uli, laos tanda Batak. Ala ni ulina. Uli Batak ni. Ala ni ulina. Ndang tanda Batak. Hape lupa lagi, bintang les orang Batak ada berapa orang? Nah, dia Hutagalung, pasti mau lagi. Bintang les. Presenter TV, orang Batak begitu banyak. Kenapa? Karena orang Batak, ada banyak orang Batak lebih suka kelihatan smart daripada kelihatan cantik. Godang do boru. Perempuan Batak, ingkon i do tong donnya. Godang do boru Batak, nuaeng on lebih suka menjadi, lebih cocok menjadi tulang punggung daripada sekedar tulang rusuk. Betul kan? Martongkar do hami sih. Martongkar do hami tadi. Jadi bagaimana supaya mereka ini bangga dulu menjadi orang Batak, mulai sian keteng ditanamkan nilai-nilai habatahon tu nasida, hudok songon on. Au na jolo borhat, borhat ma sian Balige. Marbahasa Indonesia pe, tingkos dope. I do, dung borhat au olo do, 6 bulan do hukirim surat tu natua-tua i. Alai pos do rohana, anggo anakki. Alana dibesarkan dengan dua bahasa, dengan dua budaya lewat bahasa, bahasa Indonesia dohot bahasa Batak. Jadi adong satu Surabaya. 6 bulan adong surat, no news, good news. Adong ma anakku ganteng, jago, S2 di Jakarta on. Molo ndang mulak imana 10, hutelpon. Eh, kau di mana kau? Pulang. Ndang pos rohangku. Alana dia dibesarkan dengan satu karakter budaya. Oh, dua, termantap. Persoalan, kan? Jadi, pesan untuk anak-anak kita semua, jangan malu menjadi orang Batak. Molo ndang maila hita marhata Batak, lainnya itu angka ikutanna na manortor. Nah, kemudian makin mengenai lembaga, ya, na otoritatif, ya, adong ma nian, manang na majelis, manang na dompleng, ai, bodo, pinjamon bolang tu babiat, pinjamon gogo tu gaja. Ah, betah itu tong tu pemerintah, asa adong tu bawahna. Alana songon on, saboa-boa jago ni na tahatahon on, adong keputusan kongres tabuat tu masyarakat. Amang profesor cerita i, begini, begini, orang itu. Belum, belum. Selesai. Holan halak Batak do na punya kosakata yang bisa mati angin, mati gaya. Belum, belum. Selesai. Sambil lawat ya. Sambil lawat ya. Begini, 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 begini. Belum, belum. Orang sampai songon itu, asa do, molo dung adong lembaga on dan kita merasa memiliki itu, ya, ya, ulala, badalan do, sude, aku sudah buku i pe sudah, ai, Ai so sai dope buku on, buat kritik memang. Oh, termasuk bolo-bolo i. Kan mira tu masa dia. Molo aslina jolo na bolo-bolo ni nanai, so boto mana maksud bolo-bolo ni nanai. Songon on do i, songon on do i. Saya kira itu ya, mauliate, ya, maaf ya, Pak, jadi ini kerinduan kita bersama. Bahasa itu hanya salah satu pintu masuk untuk budaya Batak. Itu bukan tujuan. Bukan bahasa Batak tujuan, tapi itu hal, pintu masuk, entry point untuk kita masuk menjelajah. Ya, habatahon i. Mauliate. Silakan langsung. Mauliate, dua na penting sipasahaton nami sekaligus panimpuli ma sian hami. Na parjolo makna. Mulak ma tu, ndang mulak. Mangondolhon na nidok ni amang Prof Sibarani, sude na tauji i nangkin na tahatai, ingkon mulak ma tu makna manang impola, termasuk hata dohot tata bahasa Batak. Molo adong do lapatanna na marimpola di sian na parjolo i, i tapake. Nah, molo ndang adong resapan na naeng tabaen i tu hata Batak manang tata bahasa i, ingkon na tong ma maknana adong manang lapatanna, ndang asal masuk. Nah, domu tu kebiasaan manang budaya Batak pe tong do. Termasuk hata didok amang Saut Poltak Tambunan nangkiningan, ai toho do pardi jabu, inanta na nilambungkon so i ai jabu, jam 11 borngin pe na jabu ninna. Mulak ma hita tu makna. Dia do makna ni pardi jabu? Nang pe dison satu jam 11 borngin amang Saut Poltak Tambunan, alai anggo sipanganon ni dakdanak di jabu, pada jam makan disi do, i do ra makna. Bahwa pengelolaan rumah tangga, mengurus rumah tangga tidak akan hilang oleh apapun tugas dan pekerjaan pardi jabu. Ingkon mulak tusi do makna i. Ndang na di jabu imana 24 jam. Nah, tepuk tangan. Oh, Joyce. Kita semua wanita karir bisa. Maaf, ndang pang. Au termasuk wanita profesional do. Alai dison ma saksi amang. Amang Alden Tua Siringoringo, na rap hami 31 taon, naeng 32 taon, parsonduk bolon na nidok ni amang Saut Poltak Tambunan, ba nasida ma manyaksihon. Toho, molo di jabu nasida, ndang hea nasida ma mambuat sipanganon na di jabu. I do makna ni parsonduk bolon, manonduk. Nah, i do tong makna ni pardi jabu. Boi imana mangurus jabu, unang gabe tageser, ala godang wanita profesional saonnari, songon na nidok ni nga martongkar hami disi, lebih senang menjadi apa? Amang, daripada tulang rusuk. Lebih senang jadi tulang. Sebetulna ndang lebih senang. Tong do alani cinta nami tu angka na di lambung nami, unang menderita, unang salah. Nah, rap perjuangannya kan, Bu Joyce. Iya, alai lebih senang i, alai totop do, molo pardi jabu totop do ina i mangurus di jabu. Jadi tapaulak ma tu makna i. Unang alani na modern godang di jabu gabe ndang tadok gabe tageser hata mandok pardi jabu. On ma na paling penting. Unang tapametmet hata Batak, tabolongkon pardi jabu i, unang. Molo naeng tambanta do hata na asing, boi. Alai pardi jabu i, tapahembang ma maknana, na molo pardi jabu i, boi mangurus jabu. Ndang parni jabu. Oh, ndang parni jabu, pardi jabu, di jabu. Nah, i ma. Nah, i ma, pardi jabu, betul. Parni jabu. Iya, ndang parni jabu. Itu soal ini pengucapan na nidok ni tata bahasa. Salah satu topik ni martongkar hian do haroa i. Iya, betul. Alai mengembang. Alai gabe iboto hamu kan pardi jabu do kan? Iya. Tongkaran nami on. Na paduahon na naeng dohonon nami di ombas on, marungkil hian do hita boha manorushon angka haulion ni hata Batak i, termasuk hata Batak on. Haulion ni habatahon, ugari, budaya, dohot angka wastra, dohot hata on. Alai marpanungkun ma au santabi, saribu santabi di damang dainang. Na jolo hita taboto i sude sian ise, di dia. Sian natorasta, natuatuanta di bagasta be. Saonnari molo ndang diboto ianakhonta i, tu ise do sungkunonta? Jala ndang tu anakhonta i sungkunonta. Jadi, Miris do au mambege molo tadok generasi milenial nggak tahu bahasa Batak 17 tahun ke atas. Nah, di Silalahi dan Boto dulu dia. Tu ise sungkunonta tu dakdanak i do. Saya pikir bukan. Santabi, seribu hali santabi. Nion amang SPT tong do partokaran nami on i sebelumna. Mangiburu do amang on mamereng dakdanak di bagas nami na boi maminta gondang. Ate amang. Tubu di Jakarta on do. Alai ahu pasongon hami di bagas nami marhata Batak hami. Nian mangalo do sipata dakdanak i pasti. Alai molo malo natuatua mangelek, godang do dalan laho mangajarhon tu dakdanak i asa diboto jala diantusi laos dihaholongi habatahonta i. Jadi unang sai marungkil hita tu santuson, tamulai ma di bagasta be molo boi. I ma sada soara sian Batak Center, asa tamulai sian bagasta laho tu pelestarian padimudimu sude habatahon i lumobi hata Batak i. Santabi seribu santabi mandok, alana disi do intina, jala disi do pembentukan karakter i, amang Prof mandok hami nangkinan. Anggiat ma tu joloan on. Unang be mardiadia mangalului hita boasa naposo ndang diboto songon boasa. Alana so adong do mangajari nasida. Boha botonna molo ndang hea diajari. Intina disi do. Jadi ringgas ma hita ndang holan di bagasta, tu angka tondong, sisolhot, bere, paraman dohot dia sude pahompu, ba tasoarahon ma hata Batak dohot haulion ni hata Batakonta i, pos rohanta. Ndang mago be molo songon i. I ma sian hami, mauliate godang, horas, manjuahjuah, njuahjuah, margogo. Mauliate ma. Ai ternyata, ai juga nina hurang do tingki on sebenarna di hita. Ingkon i do dohononta, alai mauliate ma di boru bolon i, mauliate nang di Guru Mehmet. Guru Mehmet. Supir. Supir Taparik. Dohot Kenek. Ai hamu do na mandok Kenek da. Au pe olo dohot Kenek, anggo olo nasida mangajari. Jadi, apik ma tungkusanta mamutihi angka mutiha na arga naung pinatolhas ni narasumberta nangkaning, anggiat martanda di dolok, martanda di toruan, boi denggan marture. Na padimundimun, ai molo di hata Batak, kalau pangangkil ma goarna on, sastrawan. Jadi halak i do na paulopon, songon dia nangkaning angka hata naung basa-basa i, bahasa kosakata naung arkaik i. Au ndang gabe menyimpulkan, ndang sisimpulhon tong di rohangku, alai gabe angka ianakhon na malo gabe pangumeumei ma hita, taumeumei ma, songon na hudokkon nangkiningan i, marisuang tu pausean, molo so adong mamparhaseangkon, alani gabe angka halak Batak na so maila laho paulopon ugarina, asa unang maliali hita, unang gabe, asa unang maliali. Unang gabe piatu-piatu hita secara kultural. Godang nangkaningan dalan dope na boi, na parjolo pembiasaan tu angka ianakhon, ima transformasi, baru muse nangkaningan mangkaringkothon hata Batak i sandiri. Au manguji na baba, atik adong na hurang ampit au nangkaningan di pangkataionku nang di pangalangkionku, asa gala-gala sitelluk, telluk mardagur-dagur. Molo tung adong angka na hurang na lobi, denggan ma diapul-apul, tingko ma inggir-inggir, bulung ma rata-rata, di angka sangkap na uli na naeng sipareahan ni hita saluhutna. Tarlumobi ma mauliate tu Batak Center na mamfasilitasi pertemuan on. Sai pasauthon ma. Horas ma di hita, upaulak hami ma tu panitia. Langsung ma hata sian hami. Mauliate ma di hamu boru bolon, Laku STP dohot Ibu Inang Mida boru Silaban dohot Amang Manguji Nababan. Gabe godang masukan informasi sian hamu. Sada untuk tim perumus, adong ma sian sisi on, paling tidak adong dua na diusulhon na boi hurangkum. Ima sada, asa diajukan tu hamu ma, usul kami tong. Asa pemerintah daerah sesuai dengan kearifan lokal, songon usulan nangkining dimasukkan dalam kurikulum tentang tulisan aksara dan semuanya sesuai dengan songon provinsi-provinsi na asing. On ma usulan nami, jala sian nai bagaimana, siapa yang mengerjakan merumuskan? Nangkining adong mandok, ya sudah ada, biarlah, jangan jadi bingung. Alai adong mandok nangkining banyak bahasa Indonesia yang belum ada bahasa Bataknya. Jadi adong mungkin ise na mangulahon on. Godang do songon organisasi Batak, PBB dua, Persatuan Bangso Batak, Persatuan Batak Bersatu, Batak Bersatu Mandiri, na godang. Ada LABB khusus mengenai adat, lokus adat budaya Batak, khusus adat ma on. Tortor Sangombas. On ma ra ise, siapa yang mengakomodir usulan on? Mungkin Batak Center. Batak Center yang bisa menerima ide ini, membuat satu tim merumuskan. Asa adong artina on, diskusi on sangat-sangat bagus. Mauliate di sude angka peserta melalui Zoom meeting. Sada cerita, na jolo memang tingki Kapolda na tahun 80 ima Irjen Pol Doktor Hardiman. Au tingki pangkat kapten. Semua Polres disuruh menulis alamatnya dengan aksara Batak. Jalan Bhayangkara, terus di bawah mesti ada aksara Batak. Kita semua polisi Sumatera Utara waktu itu ingat betul. Ima Hardiman, halak Jawa, dokter, memerintahkan semua Polres, Polsek menulis alamat kantornya dengan aksara Batak di bawah Latin. Bahasa Latin. Itu sudah ada dulu. Memang godang do kekurangan-kekurangan kita di huruf. Songon nangkining kita tidak mengenal cabe, sabe. Ai au na jolo ndang didokkon Erwin, Erbin. Erbin do na jolo. Willem, Willem. Willem do na jolo. Derek, Frederick. Itu kan, iya kan. Saat adong sada cerita di pengalaman betul di kapten di Polsek Pekanbaru. Kapolsek ma tingki. Hape ro ma kunjungan Kapolda tu polsek nami, dibereng ma sada tahanan. Kamu kenapa? Saya mencuri sepeda, Pak. Kenapa? Kita perlu makan. Kau? Saya bongkar rumah. Kan tahanan. Ro Kapolda on. Satu-satu cukup. Sampe batu sada boru-boru, hira na 20. Halak Batak. Ini betul terjadi, halak Batak. Baen ma dohonon keluarga Tobing, Tobing. Ro ma Kapolda i, "Ibu, sudah berapa umurnya?" "61, Pak." "Ada masalah apa? Kok ditahan?" "Ah, saya malu, Pak." "Loh, malu kenapa? Jelaskanlah. Kenapa sampai ditahan?" "Masalah seks, Pak." "Masalah seks?" Terus nyokot Kapolda i. "Ah, kenapa masalah seks? Kan sudah tua." "Saya juga masih memerlukannya, Pak." Cek. Cek. Oh, cek. "Saya masih memerlukan." Ini kejadian, betul. Masalah seks. Wah, tarsongon Kapolda, orang Jawa. Tapi pada cek. Umurnya 60, kok masalah seks? "Ya, saya masih memerlukan, Pak." Memerlukan masih dong. Ini betul ini. Ini gue yang mau. Kapolda, Pak Widak tuh. "Kapolsek. Kenapa Ibu masalah seks?" "Bukan, Pak. Dia masalah cek kosong." Cek kosong, cek itu seks. Iya. Jadi, untuk kesalahan-kesalahan, bukan. Unang gabe songon i ate. Unang gabe songon i. Tarsongon tong. Itu kok masalah seks? Pak, saya jelaskan. Itu masalah cek kosong. Orang Batak nggak bisa bilang cek. Seksnya, ya. Tapi mau seks kosong. Masalah seks, Pak. Maksudnya, masalah cek loh itu. Jadi, untuk gambaran-gambaran kekurangan kita yang bisa membuat kita masyarakat keliru. Jadi saya naik melihat dari sumber, sumber. Informasi kita sudah. Ya, Profesor Robert, apa sih, STP, Ibu Mida, do, manguji na baban.